Nyob rau thaum lub sij hawm tus poj hma nws tau npaj tau lub tswv yim hais tias li cas los cov tub rog uas 50 leej tub rog nrog rau tus thawj tub rog uas tau tso mus nrhiav tus tsov ntawd yeej yuav ua tsis tau li cas rau tus tsov uas yog tus tsov xov ntawd. Ces tus poj hma nws thiaj tau txiav txim siab hais tias cia nws muab cov tub rog ntawd tua kom tuag kom tas, es nws mam li mus muab tus tsov xov no tua kiag ntawm nws tus kheej xwb. Tiam sis ho zoo rau qhov Xov thiab Yaj Kuam nkawd tau los pab cov tub rog lawm, ces thiaj tau ua rau muaj kev sib tawm tsam, ua rau cov tub rog tuag coob kawg nkaus. Cov seem ces thiaj li pom qhov xwm txheej hais tias tus niam huab tais ntawd ces yog tus poj hma xwb. Ces thaum no tus poj hma nws tawm tsam tsis yeej, nws thiaj tau rov qab los rau puag pem lub vaj loog huab tais thiab los npaj lub dag lub zog tso. Thaum no tus poj hma nws thiaj li rov qab los pw ntua hauv nws lub txaj, ces nws thiaj li ua txuj los pw mob ntsaj hwj hwm. Thaum no ces nws tau hu rau nws tus ntxhais qhev los yog tias tus ntxhais zov qhov rooj ntawd, kom tus ntxhais ntawd nws mus hu txiv huab tais los rau tom tus poj hma no chav, es tus poj hma no nws muaj lus yuav nrog txiv huab tais tham. Thaum no ces tus ntxhais qhev thiaj li tau mus hu tus txiv huab tais los raws li tus poj hma no tau hais. Thaum tus txiv huab tais los txog ces nws thiaj li los qawm lias tus poj hma los puas yog nws tus me niam huab tais yau kawg nkaus rau nws xub ntiag, thiab hais rau tus niam huab tais hais tias, Me koj niam yog ua li cas? Ua cas hmo no koj yuav mob ntsaj hwj hwm xwb, es yog koj mob qhov twg sim qhia rau kuv seb. Tus niam huab tais thiaj li dag rau tus txiv huab tais hais tias, Koj txiv, ua cas kuv nyuam qhuav pw nthi xwb, kuv cia li ntaus kiag ib tug kub hnyiab muaj ib tug saub los qhia rau kuv hais tias, tam sim no mas tus tsov caws pliav peb kab ntawd, nws twb tau muab koj cov tub rog tom tuag coob kawg nkaus li lawm. Thiab tsis tas li ntawd nws tseem siv nws cov khawv koob hwj huaj coj los txheev rau koj cov tub txib koj cov tub rog, tam sim no lawv ntxeev siab tag li lawm. Mas koj txiv na, kaj ntug tag kis koj yuav tsum tau ceeb toom rau tej neeg hauv zej hauv zos no thiab tej tub rog uas tseem tsis tau tawm mus rau sab nraud, hais rau lawv sawv daws hais tias cov tub rog ntawd lawv twb ntxeev siab tag lawm, mas koj yuav tau maj nroos ceeb toom rau lawv sawv daws na. Tsam ces lawv tsis paub cov tub rog ntawd ho rov qab nkag los thiab, thaum no lawv yuav los ua phem rau lub vaj loog no. Ces thaum no tus niam huab tais thiaj li hais li ntawd thiab dag li ntawd rau tus txiv huab tais, thiaj li ua rau tus txiv huab tais nws ntseeg kawg nkaus siab ntsws li. Tib lub sij hawm ntawd nyob rau puag tim hav zoov, thaum uas Xov thiab Yaj Kuam nkawd tau los pab tau cov tub rog no, es tsis raug tus poj hma no ua phem rau. Thaum tus poj hma no khiav rov qab lawm, ces thaum no lauj cov tub rog ho yuav rov qab muab Yaj Kuam ntes thiab. Ces Yaj Kuam thiaj li cheem zog rau lawv sawv daws tias, Cov kwv tij, ua ntej nej yuav ntes kuv, thov muab lub sij hawm me me rau kuv piav ib zaj rau nej mloog tso. Txawm hais tias nej tsis xav txog kev kwv kev tij, los thov nej xav txog hais tias them ib zaug tus nuj nqis uas kuv los pab nej zaum no thiab. Thaum no ces cov tub rog thiaj li ntsia tuaj rau tus thawj tub rog seb nws yuav txiav txim li cas. Ces tus thawj tub rog nws thiaj li hais rau cov tub rog ntawd hais tias, muab sij hawm rau Yaj Kuam seb nws yuav hais dab tsi. Ces thaum no Yaj Kuam uas yog Xov ntawd thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, nej mloog kom zoo zoo na cov kwv tij, kuv yuav ua tib zoo piav kom nej sawv daws nkag siab. Twb tau plaub lub hlis los no lawm, muaj ob kwv tij tsov nyob rov rau sab hnub poob mus kev ko taw li 10 hnub. Nyob rau nraud yuav muaj ib lub zos thiab ib tug txiv huab tais, lub npe hu ua Lwm Xeeb, ho lub zos hu ua lub zos Tsua Twm Tswb. Tus txiv huab tais Lwm Xeeb no nws muaj ob tug kwv yog ob tug tsov nyob nrug ntawm lub zos rov rau sab hnub poob qaum teb ntawd li peb hnub kev. Lub zoov ntawd lawv hu tias lub zoov peb lub roob dub no. Muaj ob kwv tij tsov ib txwm yeej nyob ua neej kaj siab lug. Tus tij muaj poj niam thiab ob tug me nyuam lawm, tus kwv tsis tau muaj ces niaj hnub nrhiav poj niam. Thaum no ces Xov thiaj li pib piav Xov lub neej, piav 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 ntev loo ces Xov thiaj li piav los txog ntua rau qhov hais tias thaum tus poj hma tau ntxias dag ob kwv tij tsov no lub neej kaub huam tag, tsis tas li ntawd haj tseem muab tus niam tij tua tuag lawm thiab. Ob kwv tij ntawd thiaj tau muab tus poj hma raws tuaj, txawm rau qhov yuav pauj kev ntsim siab. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj, tus kwv raug ntes tau lawm los ntawm tus poj hma cov khawv koob. Tshuav tus tij laug, ces xyov yog txoj hmoo muaj los yog txoj hmoo phem li, Tus tij laug tsov ntawd nws cia li tuaj hloov cev tau nrog rau ib tug tub hluas nyob rau hauv ib lub zos, lub npe hu ua lub zos Roob Zeb Dub no. Tus tub hluas ntawd lub npe hu ua Yaj Kuam. Thaum no tus tsov tau hloov nws tus ntsuj duab ntsuj plig mus nyob rau Yaj Kuam lub cev, ho Yaj Kuam tus ntsuj duab ntsuj plig thiaj tau hloov mus nyob rau hauv tus tsov ntawd lub cev. Ces tus tub hluas Yaj Kuam ntawd nws thiaj li paub ntsoov hais tias tus niam huab tais uas nyob rau hauv lub zos Roob Zeb Dub ntawd yog tus poj hma xwb. Nws thiaj tau txhob txwm nkag mus rau hauv tus poj hma ntawd chav thiab txhawm rau qhov yuav txov tus poj hma ntawd kom tuag mus. Tiam sis nyob rau lub zos Roob Zeb Dub ntawd tsis muaj leej twg nkag siab thiab paub hais tias tus niam huab tais ntawd yog tus poj hma xwb. Yog hais tias nej leej twg nkag siab txog txoj dab neeg kuv piav ntawm no, ces xav kom nej paub hais tias tus poj hma ntawd lub hom phiaj yog rhuav tshem txhua tsav txhua yam uas nws tau ntsib kom puas ntsoog kom tas xwb, thiab coj los ua nws qhev, ua nws teej nws tug kom tas, yam txom nyem kawg nkaus. Thaum nej mloog kuv txoj dab neeg tas lawm, nyob ntawm nej xwb hais tias nej yuav tso kuv los yog yuav muab kuv ntes tua pov tseg. Thaum no lauj, tus thawj tub rog nws xav xav, muab txoj dab neeg uas Xov piav ntawd coj los xav xav tas, ces tus thawj tub rog thiaj li hais tias, yog li txhais tau hais tias tam sim no koj tsis yog Yaj Kuam lawm tiam sis koj yog Xov. Ces Xov thiaj li teb hais tias yog kawg, kuv lub cev mas yog Yaj Kuam, tiam sis kuv txoj kev xav thiab kuv laj paj hlwb txoj kev nco, txhua tsav txhua yam yog Xov xwb. Ho Yaj Kuam tus tseeb tiag ces nws nyob rau hauv kuv lub cev tsov ntawd lawm. Yog tias nej ntseeg kuv thiab ces thov kom nej ntseeg tus tsov ntawd thiab. Tus poj hma no nws ntse kawg nkaus li. Nws cov tswv yim uas nws yuav coj los ua phem rau tej tib neeg mas zoo thiab txhij ntom kawg nkaus li, yeej tsis tshua lam muaj ib qho yuam kev li. Tam sim no tej zaum peb sawv daws tag nrho cov tub rog no thiab kuv nrog rau tus tsov ntawd tib si, peb yuav nkag mus tsis tau hauv zos lawm. Ntshe tus poj hma ntawd nws twb mus dag ntxias li cas rau txiv huab tais lawm. Mas thov ceeb toom rau peb cov tub rog sawv daws, hais rau nej paub hais tias tam sim no hauv lub zej lub zos tsis yog ib qho chaw uas yuav pom sij rau peb. Yuav tsum yog tom qab uas peb qhia rau neeg zej zog thiab txiv huab tais paub hais tias tus niam huab tais ntawd yog tus poj hma xwb. Yog thaum peb qhia tau li no lawm mas peb thiaj yuav mus tau rau hauv zos. Ces tus thawj tub rog nws thiaj li nug rau Xov hais tias, yog li es koj tus kwv koj puas paub hais tias nws puas tseem muaj txoj sia nyob los tsis muaj lawm? Xov thiaj li hais tias kuv paub kawg, kuv tus kwv mas tam sim no nws tsis yog tsov lawm na. Tus poj hma ntawd muab nws yeem ua ib tug tub hluas zoo nraug ntxiag, nws yog tus uas npua rawv daim ntaub plaub ua lag ntawd ntag. Mas tseeb tiag lawm kuv tus kwv tseem yog ib tug tsov xwb, tiam sis txawm kuv tus kwv wb yuav yog tsov xwb los wb yeej tsis keev yuav tom neeg li. Tsis tau muaj ib zaug hais tias wb yuav pom neeg tom tej es yuav xav tom li, tsuas yog pab thiab tiv thaiv xwb. Vim wb tus tij laug yog ib tug huab tais Hmoob uas muaj tsab peev xwm thiab hlub tshua niam txiv laj mej pej xeem kawg nkaus li. Nws qhia txhua tsav txhua yam rau wb ob tug ua kwv, tsis hais yuav yog khawv koob txuj ci, thiab tsis hais yuav yog kev txawj ntse thiab kev zoo, huab hwm luag lwm tus, los yeej yog wb tus tij laug lwm xeeb no qhia rau wb xwb. Es tab txawm nej yuav paub hais tias kuv tus kwv ntawd yog ib tug tsov xwb los, kuv xav kom nej nkag siab hais tias yog thaum nws tau nws tus ntsuj duab ntsuj plig rov qab los lawm, nws yeej yog ib tug tsov uas zoo. Thaum no ces tus thawj tub rog thiaj li hais kom cov tub rog sawv daws txo lawv cov ntaj. Ces lawv nyias thiaj txo nyias cov ntaj thiab muab ntsaws hauv hnab zom zaws. Tus thawj tub rog loj ntawd thiaj li hais rau Xov hais tias, yog li tam sim no ne koj xav hais tias peb yuav ua li cas mus ntxiv xwb? Xov thiaj li hais tias, koj yog tus thawj tub rog, sawv daws ua hwj hwm, koj muaj zoo lub tswv yim, koj yuav tsum tawm tswv yim los rau peb, tsis yog tias kuv yuav yog tus los tawm tswv yim rau peb sawv daws. Tus thawj tub rog thiaj li hais rau Xov hais tias, koj yog tas ib tug txiv huab tais nyob rau lub zos Tsua Twm Tswb tus kwv, txawm tsis paub ntau los koj yeej paub me. Kuv tsuas yog ib tug thawj tub rog xwb, txhua txhua txoj hauj lwm uas kuv tau ua, yuav tsum yog txiv huab tais txiav txim rau kuv mam li ua xwb. Yeej tsis tau muaj dua ib zaug hais tias kuv yuav txiav txim tau es kuv yuav ua raws li kuv nyiam. Hais txog txuj ci tes taw kuv yeej muaj, tiam sis kev txiav txim siab, kev tawm lub tswv yim, yuav tsum yog tau txais los ntawm tus txiv huab tais xwb. Tam sim no kuv yog thawj tub rog, kuv hais li cas ces cov lwm tub rog yeej yuav li ntawd xwb. Yog li no kuv thov teeb tsa koj los ua ib tug thawj hau, tawm lub tswv yim, coj peb mus txov kom tau tus poj hma ntawd, thiab coj kom tau peb rov qab mus ua cov tub rog zoo nyob rau lub zej lub zos. Es thov koj lees lub txheej thiab thov koj txhob tso peb sawv daws pov tseg thiab. Tus thawj tub rog hais tag nrho li ntawd, ces nws thiaj li txhos caug ntua thiab pe khoov ntshis cia li tsis tsa taub hau li lawm. Thaum no cov tub rog nyob ib ncig ze coob coob ntawd, sawv daws thiaj li pe zom zaws. Thaum lawv pom lawv tus thawj tub rog ntawd nws pe rau Yaj Kuam lawm, lawv thiaj yuav tsum tau pe lawv qab thiab. Thaum no Xov thiaj li hais tias, tus thawj tub rog tsis txhob pe li ko, qhov uas yuav txov thiab tua tus poj hma ntawd pov tseg yeej yog kuv lub hom phiaj lawm, tsis tas yuav thov kom kuv pab nej, cia li sawv los. Tiam sis tus thawj tub rog nws yeej hais tawv qhawv hais tias, yog koj tsis lees los ua tus thawj hau coj peb kev thiab qhia peb ua tes qas num no mus tom ntej, ces kuv tus tuam thawj tub rog yeej yuav tsis sawv li ntag. Thaum no lawv sawv daws los txawm thov zom zaws thiab hais zom zaws rau Xov hais tias, thov koj thiab, thov koj ua tus thawj hau coj peb kev. Thaum no Xov tsis pom qab ua li cas, ces Xov thiaj li hais tias, ua li ntawd los tau, kuv mam li coj peb mus tua kom tau tus poj hma ntawd pov tseg. Ces tus thawj tub rog thiaj li sawv tsees thiab zoo siab hlo, ces cov tub rog thiaj li sawv zom zaws. Tus thawj tub rog thiaj li nug rau Xov, thiab tam sim no mas nws tsis muab Xov hu ua Yaj Kuam lawm, nws yeej muab Xov hu ua Xov lawm xwb. Ces nws thiaj li hais rau Xov hais tias, peb yuav ua li cas mus ntxiv tus tuam thawj Xov? Xov thiaj li hais tias, hmo no lig lawm, thiab cov neeg los raug mob coob kawg nkaus li, ho cov tuag los twb tuag lawm thiab. Ces cia hmo no peb pw nyob rau ntawm no nrhiav tshuaj qhwv cov tub rog thiab kho lawv, thiab coj peb cov kwv tij uas tsis muaj txoj sia lawm, cia rau peb muab nrhiav chaw thiab muab lawv zais rau ntawm no xwb, vim tam sim no peb yuav coj lawv mus rau hauv zej hauv zos tsis tau lawm. Ces lawv sawv daws thiaj rov qab nyias mus tu nyias tus kwv tij uas raug tus poj hma ntawd ob tug dab muab tom sab kawg nkaus li. Thaum lawv nyias rov qab mus tu nyias tus kwv tij lawm, ces Xov thiaj li hais rau tus thawj tub rog hais tias, yawg hlob tuam thawj tub rog, txawm li cas los thov cia kuv muab koj hu ua yawg hlob tuam thawj, vim kuv tsis swm yuav cia li muab koj hu ua tus thawj tub rog li. Es kuv hais rau koj hais tias hmo no nej sawv daws tshwm feej nyob rau ntawm qhov chaw no thiab tsis txhob ntshai dab tsi lawm. Kuv thiab tus kwv Yaj Kuam wb yuav rov qab mus rau puag pem lub qhov tsua pem, wb yuav mus thov tus xib fwb loj nyob rau pem, seb nws puas muaj txoj hau kev yuav pab tau peb li cas thiab. Ces Xov thiab Yaj Kuam nkawd uas yog tus tsov ntawd, nkawd thiaj tau rov qab los rau puag pem lub qhov tsua no, uas yog tus xib fwb laus laus plaub dawb paug zaum nyob rau pem no. Mas tus xib fwb tsov laus ntawm no txawm yog yuav muaj teeb meem xwm txheej, kev sib cav sib ceg, sib ntaus sib tua qhov twg los tus xib fwb no yeej tsis tshua quav ntsej yuav mus mloog thiab yuav mus nrog luag tu plaub li. Yog tsis yog nws pom tau hais tias tus neeg ntawd yeej yog ib tug neeg tseem ceeb, yog ib tug neeg zoo tiag tiag, mas tus xib fwb laus no yeej tsis mus kov txog li. Nws yeej tsuas zaum tib pob ntsiag to thiab nyob tib leeg ntsiag txiaj xwb. Vim tus xib fwb laus no, nws yeej paub hais tias tej kev kub ntxhov uas tshwm sim ntawd tsis yog lub ntuj teev tseg los kom tshwm sim, tiam sis nws tshwm sim los ntawm tib neeg txoj kev xav thiab lub siab xwb. Ces nws thiaj li tsis quav ntsej yuav mus tsuam tshuam thiab yuav mus daws tej plaub zoo li no. Ces thaum no Xov thiab Yaj Kuam nkawd thiaj yuav tsum tau los thov, vim lub sij hawm no mas Yaj Kuam yeej yog tus xib fwb no tus thwj tim lawm, los puas yog tus xib fwb no ib tug peeb zeej lawm. Ho nyob li ntawm Xov, ces tsuas yog ib tug neeg zoo thiab muaj txoj koob hmoov zoo xwb, es nws tsuas yog tus tuaj thov kev pab ntawm tus xib fwb no xwb. Ces lub sij hawm twm kev Xov thiaj li nyiam los thov koob hmoov los thov kev pab ntawm tus xib fwb no. Thaum nkawd los txog rau puag pem tus xib fwb no, Xov thiaj tau los pe kiag tus xib fwb thiab hais rau tus xib fwb hais tias, xib fwb, kaj ntug tag kis kuv yuav coj kuv cov kwv tij peb mus txov tus poj hma ntawd. Tiam sis tus poj hma no yog ib tug poj hma uas nws yog ib tug dab phem kawg nkaus. Tsis tas li ntawd xwb, nws haj tseem muaj ib co peeb zeej phem kawg nkaus li thiab. Kuv yeej paub lawm hais tias yog tso kuv cov kwv tij mus tawm tsam nrog nws cov dab phem no, ces cuag nkaus li coj lawv coj mus txhub lub qhov tuag xwb. Kuv thiaj li xav los thov lus qhia, lus pab ntawm koj ua xib fwb, seb koj ho puas yuav pab tau peb li cas thiab. Ces tus xib fwb laus laus ntawd thiaj li hais rau Xov hais tias, me tub Xov, tus poj hma no nws yog tus dab phem kawg nkaus, tiam sis dab nws ntshai nws lawm ib yam, neeg nws ho ntshai nws lawm ib yam. Dab nws ntshai neeg txoj kev zoo siab, ntshai tib neeg txoj kev kaj siab. Nws nyiam kom tib neeg muaj kev nyuaj siab, chim siab thiab tu siab xwb. Yog koj yim ntshai, ces nws yim nyiam xwb. Tiam sis yog koj tsis ntshai nws no mas nws yuav ntshai koj heev. Yog hais tias koj ua tau kom koj cov tub rog ntawd lawv ntseeg hais tias lawv yuav tsum muaj yeej xwb, thaum no cov tub rog dab ntawd lub dag lub zog yuav tsawg zuj zus thiab yuav nqis thim mus. Thaum no mas nej thiaj yuav muaj lub fwv tsam uas muaj yeej tau. Ces Xov thiaj li hais rau Xov tus xib fwb hais tias, Xib fwb, yog li ntawd txhais tau hais tias koj yuav kom kuv mus dag rau kuv cov kwv tij li cas los tau, tsuav kom lawv ntseeg hais tias lawv yuav muaj yeej xwb no los? Tus xib fwb thiaj li hais tias, Yog koj xav hais tias koj yuav mus dag kom lawv ntseeg xwb, tiam sis hauv koj tus kheej koj twb tsis ntseeg hais tias nej yuav muaj yeej tau, mas koj yuav dag tsis tau ib tug neeg twg kom lawv ntseeg li. Cov ntseeg mas tsuas yog cov ruam xwb. Cov neeg zoo li no, lawv ntseeg koj tiam sis yog muaj ib qho dab tsi ib nyuag los ua rau lawv lub siab qaug xwb, ces lawv twb rov qab ntshai lawm. Txhais tau hais tias yog koj tsis ntseeg hais tias nej yuav muaj yeej, es koj cia li mus nrhiav ib yam dab tsi dag rau lawv hais tias ua li ntawd ces nej yuav yeej, tiam sis hauv koj lub siab koj yeej xav hais tias nej yuav tsis yeej. Zoo li no ces nej yeej yuav tsis yeej tiag tiag. Qhov tseem ceeb tshaj plaws, koj yuav tsum ntseeg kom tau ua ntej hais tias nej yuav tsum muaj yeej, thiab xav li ntawd ntau ntau lwm, kom koj lub siab nws yeej ntseeg tiag tiag hais tias nej yuav tsum yeej. Ces koj mam li mus hais rau koj cov tub rog, thaum no lawv lub qhov muag thiaj yuav pom kev thiaj yuav ntseeg tau tseeb tiag hais tias nej yuav tsum yeej. Yog thaum nej sawv daws ntseeg tag nrho li no lawm, kuv ntseeg tau hais tias tsis muaj yam dab tsi uas nej yuav ua tsis yeej. Txoj kev ntseeg nws yog ib yam uas muaj zog kawg nkaus li. Txoj kev ntseeg nws tuaj yeem coj tau txhua leej txhua tus mus txog rau qhov chaw uas nws ntseeg ntawd tseeb tiag li. Txawm lwm tus yuav ntsia tsis pom thiab yuav hais tias yam koj ntseeg ntawd yog cuav xwb, los yog koj lub siab yeej ntseeg tseeb tiag lawm, koj yeej yuav mus txog yam uas koj ntseeg xwb. Ho tus neeg uas tsis ntseeg rau yam ntawd thiab nws ntsia tsis pom yam ntawd, ces tas nws sim neej nws yeej yuav tsis muaj hnub pom thiab tsis muaj hnub ntseeg li. Vim qhov uas nws tsis ntseeg ntawd yog nws txoj kev ntseeg, ces nws thiaj yuav tsum tau nyob raws nws txoj kev ntseeg xwb. Muaj coob leej ntau tus nws tau hloov pauv nws tus kheej los ntawm txoj kev ntseeg, tsis hais yuav yog hloov pauv ntawm phem los ua zoo, thiab zoo los mus ua rau phem. Yog nws xav thiab ntseeg li cas, ces nws tus kheej thiab lub neej yeej yuav mus raws li nws txoj kev ntseeg. Kuv los yog ib tug ntawm cov neeg ntseeg ntawd thiab. Thaum kuv tseem yog ib tug tsov, kuv tau los kawm cov khawv koob, txia los ua neeg no los ntawm kuv txoj kev ntseeg nkaus xwb. Kuv yeej ntseeg thiab xav tas li hais tias kuv yog tib neeg, suav txij ntua hnub uas kuv paub txog txoj kev ntseeg. Kuv xav ntsoov rau hauv kuv lub paj hlwb hais tias yog kuv yog tib neeg lawm, kuv sab tes yuav zoo li cas, kuv lub ntsej muag, kuv tus caj, kuv cov kaus hniav yuav zoo li cas. Kuv yeej muaj cov duab uas kuv yog tib neeg no nyob rau kuv lub paj hlwb puv npog thaum kuv tseem yog tus tsov lawm, ua ntej kuv yuav txia ua tau tus tib neeg no. Ntawd qhia tau hais tias peb txoj kev ntseeg nws coj peb mus txog rau qhov chaw uas peb ntseeg. Koj yuav hais dab tsi, yuav qhia dab tsi rau koj cov kwv tij los puas yog koj tej peeb zeej, koj yuav tsum qhia rau lawv kom lawv ntseeg tau hais tias lawv yuav tsum muaj yeej. Li cas los xij tsuav kom lawv ntseeg xwb, ces lawv yeej yuav muaj yeej. Tus xib fwb tau qhia li no rau Xov, thiab tus xib fwb tseem hais ntxiv rau Xov hais tias, kuv qhia rau koj paub hais tias, thaum kuv coj koj coj los tu nyob rau ntawm no, nyob rau thawj thawj hnub ntawd, koj lub qhov nqaij twb tsis tau zoo, tiam sis kuv txheev kuv cov khawv koob nti koj lub qhov muag lawm xwb, ua rau koj ntsia pom zoo nkaus li koj cov qhov nqaij ntawd nws twb zoo lawm. Yam uas kuv ntseeg tsis tau, yog koj cia li sawv nkag kaws thiab tsis hnov koj lub qhov nqaij mob li, vim koj lub siab yeej ntseeg tuag nthi lawm hais tias koj lub qhov nqaij ntawd twb zoo nqaws li koj pom lawm. Qhov ntawd nws yog koj txoj kev ntseeg ua rau koj tus kheej zoo tau. Es cia li coj yam kuv qhia rau koj no coj mus siv rau koj cov thwj tim thiab koj tej kwv tij. Leej twg los xij koj yeej ua tau tag nrho. Yog koj xav kom tus neeg ntawd txom nyem, ces koj cia li qhia txog txoj kev txom nyem mob siab ntsim siab rau nws xwb. Ho yog koj xav kom tus neeg ntawd nws zoo siab thiab kaj siab, ces koj cia li qhia txog txoj kev kaj siab rau nws xwb. Qhia tas li kom txog rau qhov uas nws tsis nco qab txog hais tias txoj kev txom nyem zoo li cas. Thaum no nws lub neej yuav tsis muaj txoj kev txom nyem ntxiv lawm. Cia li ua kom nws ntseeg los ntawm koj txoj kev ntseeg. Tiam sis koj yuav tsum ceev faj lub sij hawm koj tab tom coj koj cov kwv tij mus tawm tsam nrog koj cov yeeb ncuab. Koj yuav tsum nco qab saib ntsoov seb koj tus kwv tij twg nws puas muaj kev poob siab thiab ceeb ntshai li cas. Yog lub sij hawm nws ceeb ntshai lawm, lub sij hawm ntawd nws tab tom yuav swb ntag. Koj yuav tsum ua kom nws rov qab hnov tau tias nws yuav tsum muaj yeej tau thaum lub sij hawm nws ceeb ntshai ntawd. Thaum no nws lub zog yuav rov qab loj tuaj, thiab nws tus yeeb ncuab yuav rov qab ntshai nws. Es kuv qhia rau neb ob tug zoo peeb zeej hais tias, no yog lo lus zais ntawm txoj kev muaj yeej ntawm cov thawj tub rog loj thaum ub uas tau ntau yeej ntau lub zawj rog thiab tau muaj yeej rau ntau npluav rog. Vim yog lawv siv lub tswv yim no xwb. Koj tsis txhob quav ntsej hais tias yuav muaj yeej los ntawm lub tswv yim twg li. Koj yuav tsum ntseeg ua ntej hais tias koj yuav tsum yeej ua ntej tso. Thaum koj ntseeg tau li no lawm, txhua txhua yam nws yeej yuav los dhos thiab ua kom txhua yam ntawd muaj tseeb raws li koj txoj kev ntseeg, yam uas koj yeej xav tsis txog li. Cov lus zais no tsis yog siv tau rau txoj kev ua tsov ua rog nkaus xwb. Txoj kev muaj nyiaj nplua nuj, txoj kev vam meej, txoj kev txawj ntse los yeej siv tau tag nrho. Dua ntawm yuav ua kom yus cov tub rog ntseeg hais tias yus yuav yog tog yeej, lawv haj tseem siv lub tswv yim no ua rau tog yeeb ncuab kom lawv ntshai thiab lawv ntseeg hais tias lawv yuav tsum swb xwb. Tiam sis kuj tsis txhob plom moj thiab saib tsis taus yus cov yeeb ncuab thiab. Kev yuav tawm tsam nrog yus cov yeeb ncuab, koj yuav tsum xav kom txhij xav kom ntxaws. Yog koj paub lawm hais tias lawv muaj 100 tus tub rog, koj yuav tsum xav twj ywm rau hauv siab hais tias koj cov yeeb ncuab muaj 200 tus tub rog. Yog koj paub hais tias koj cov yeeb ncuab lawv muaj ntaj lawm, koj yuav tsum xav twj ywm hauv siab hais tias lawv muaj hneev thiab. Yog koj paub tej no lawm, txawm koj yuav nyob rau tiam twg los koj yeej yuav muaj yeej. Thaum no thiaj li ua rau Xov nws nkag siab txhua tsav txhua yam. Xov thiaj li tsis ntshai tus poj hma ntawd cov tub rog dab phem li. Xov thiaj li tsis ntshai tus poj hma ntawd ib qho li lawm. Xov thiaj li xav zoj hais tias tus poj hma no, nws tus kheej yog ib tug poj hma tais caus, nws twb tsis muaj dag muaj zog, nws thiaj li yuav tsum tau nqus thiab siv lwm tus lub dag lub zog. Nws twb tsis muaj khawv koob hwj huaj, nws thiaj li yuav tsum tau nqus lwm tus li khawv koob hwj huaj. Nws twb tsis muaj tub rog, nws thiaj li yuav tsum tau nyiag thiab txeeb lwm tus li tub rog xwb. Qhov no yog qhov uas tus poj hma no yuav tsum yog tus swb. Thaum Xov nws xav tau li no lawm, ces thiaj li ua rau nws ntseeg kiag tau lawm hais tias nws yuav tsum yog tus yeej xwb, raws nraim li nws tus xib fwb cov lus qhia. Nyob rau hmo ntawd Xov thiaj li zoo siab heev. Nws thiaj xav hais tias cia kaj ntug tag kis tsam pliag nws txoj kev xav ntawd cia li ploj lawm, nws txoj kev ntseeg ntawd cia li tsuag lawm, yuav tsum yog hmo no xwb. Lub sij hawm thaum uas Xov nws lub siab tseem puv npog txoj kev ntseeg hais tias nws yog tus yeej, nws yuav tsum coj txoj kev ntseeg no cooj faib rau nws cov kwv tij thiab cov tub rog. Ces Xov thiaj li rov qab ncaj nraim tuaj rau nram cov tub rog. Xov thiaj li hais rau cov tub rog sawv daws hais tias, cov kwv tij, nej txhob maj tsaug zog. Nej niam nej txiv nej kwv nej tij nyob rau tom zej tom zos, sawv daws nyob rau tus poj hma no xib teg xwb, nej tsis txhob pw tsaug tsaug zog. Sawv los kuv yuav qhia lub tswv yim kom tag kis peb thiaj li yuav npaj tau mus tawm tsam thiab muaj yeej rau tus poj hma no. Ces cov tub rog 50 leej thiaj li sawv zom zaws los. Xov thiaj li hais rau lawv hais tias, txij no mus nej tsis txhob ntshai tus poj hma ntawd lawm. Tus poj hma ntawd cov tub rog dab, nws lam txaus ntshai ntawm lub ntsej muag xwb, tiam sis yam uas cov dab no ntshai tshaj plaws yog nej txoj kev tsis ntshai, yog nej txoj kev zoo siab. Qhov ntawd ua rau cov dab no ntshai kawg nkaus li. Tiam sis yam uas cov dab ntawd nyiam tshaj plaws yog nej txoj kev ntshai, yog nej txoj kev quaj. Nej tsis txhob pub yam no rau cov dab ntawd pom li, mas nej thiaj yuav tawm tsam yeej cov dab ntawd. Kuv qhia rau nej hais tias cov dab no tuag yooj yim kawg nkaus li, tsuas yog nej ntaus ncaj ncaj rau ntawm nws cov kaus hniav xwb. Tus kaus twg ntev tshaj plaws ces nej ntaus tus ntawd xwb ntag. Mas kuv muaj ib lub tswv yim yuav qhia rau peb coj mus siv nyob rau tag kis mus. Lub tswv yim no yog txoj ncauj ke uas yuav coj peb mus rau txoj kev muaj yeej thiab nyob nyab xeeb. Nej puas ntseeg? Thaum no cov tub rog lawv thiaj li qw kiag ib tsaug nrov nrov hais tias ntseeg kawg. Xov thiaj rov qab noog ntxiv hais tias, yog li nej puas xav paub tias yog dab tsi? Cov tub rog thiaj rov qab qw ib tsaug nrov nrov hais tias xav. Ces Xov thiaj li hais tias yog li ntawd txij tag kis mus na, tus poj hma no nws yuav ntshai peb heev, nws yuav tsis muaj tsab peev xwm tawm hauv lub zos ntawd li. Nws thiab nws cov tub rog yuav nkaum nyob rau hauv lub zos ntawd xwb, tsis muaj cuab kav tawm rau qhov twg, vim yog nws ntshai peb. Thaum no ua rau cov tub rog lawv muaj siab thiab zoo siab zom zaws, vim lawv hnov cov lus tawv qhawv tawv qhi los ntawm lawv tus thawj hau, hais lub suab nrov nkig nkuav npaum nkaus li cov huab tais txheej thaum ub uas coj cov kwv tij Hmoob mus tua yeej tsov rog ntau nplua, ua rau lawv tus ntsuj plig tub rog rov qab sawv puv npog lawv lub siab, txoj kev muaj yeej thiaj li puv npog lawv txoj kev ntseeg. Lawv ua lub ntsej muag luag ntxhi, qhia hais tias lawv lub siab twb puv npog txoj kev muaj yeej lawm. Xov thiaj hais ntxiv hais tias tiam sis peb yuav maj mam ua kom tus poj hma no ntshai peb, peb yuav tsis tua nws yooj yooj yim, peb yuav maj mam mus puav lub zos thiab muab tus poj hma nrog rau nws cov tub rog puav rau hauv lub zos no kom nws ntshai peb, kom hais tias mus tawm rooj xwb los nws twb mus tsis tsheej. Peb yuav maj mam mus soj lub zos roob zeb dub, seb tus poj hma no nws ua hauj lwm li cas thiab nws cov tub rog tub txib nyob li cas. Peb yuav ua kom tus poj hma ntawd nws ntshai peb kawg nkaus, tiam sis nws tsis paub hais tias peb yog leej twg thiab nyob rau qhov twg. Nej sawv daws puas nkag siab? Cov tub rog thiaj li qw ib tsaug thiab teb hais tias nkag lawm. Thaum no Xov thiaj li zoo siab hlo hais tias nws coj nws tus xib fwb lub tswv yim thiab tus xib fwb tej lus qhia coj los siv, ua rau tau txais txiaj ntsig siab kawg nkaus li. Ces hmo ntawd Xov thiaj li coj cov kwv tij pw nrog rau txoj kev cia siab thiab kaj siab lug, thiab xav twj ywm hais tias nyob rau kaj ntug tag kis lawv yuav rov qab mus rau lub zej lub zos thiab puv npog txoj kev muaj yeej, vim lawv ntseeg hais tias tau ib tug coj uas muaj tsab peev xwm yuav coj lawv mus rau txoj kev muaj yeej tau lawm. Ces nyob rau hmo ntawd kaj ntug rov tag kis, tav tau lub caij noj tshais tag nrho ntawd, neeg zej neeg zos nyias npaj mus nyias liaj nyias teb zom zaws. Ces txiv huab tais thiaj li tau tshaj xov rau txiv huab tais cov tub rog li 40 tawm leej ntawd. Txiv huab tais txawm hais rau lawv hais tias, nej mus rau puag nram ncauj ke na, peb cov tub rog uas peb tso mus nrhiav tus tsov nyob rau hav zoov ntawd tam sim no ntxeev siab tag lawm, vim lawv raug tus tsov ntawd cov khawv koob loj dhau lawm, ces thiaj li ua rau lawv vwm ntxeev siab rov qab yuav los tua peb. Tej no yog lus txib los ntawm nws huab tais. Nws twb tau ua npau suav pom ib tug saub los qhia rau nws li ntawd, mas yeej yuav tsum tshwm sim muaj tseeb li nws huab tais hais xwb. Vim yav tas los txij ntua tus niam huab tais no los rau peb lub nroog no, ces niam huab tais hais dab tsi, yam ntawd yeej yuav tshwm sim xwb. Mas kuv hais li no rau nej cov tub rog txhua leej txhua tus na, peb cov tub rog ntxeev siab ntawd hla dej rau sab tid lawm, lawv yuav rov qab los sab tid los, ces nej mus rau puag nram qab zog ne. Nej mus khawb kom tau ib tug kwj, kom dav nkaus li ib lub qua tsev, thiab tob nkaus li ib tawm neeg, fiab ib daim ntxaij npog rau es muab nplooj qhuav pua rau, kom zoo zoo, kom yog hais tias lawv los, kom lawv poob lub qhov ntawd kom lawv tuag kom tas. Vim yog tus txiv huab tais no, nws tsis tau ua dua tsov rog ib zaug li, ces yam uas nws ua ntawd nws thiaj li xav hais tias yog ib lub tswv yim uas zoo kawg nkaus, uas yuav cuab vos cuab nplho rau cov tub rog uas yuav rov qab los hauv lub zos ntawd. Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, cia rau kuv tus dab laug, nws mam li ua tus coj nej mus khawb lub qhov ntawd. Txiv huab tais tus dab laug uas txiv huab tais hais ntawd ces twb yog Xov tus kwv Xwm xwb. Thaum no ces niam huab tais los yog tus poj hma ntawd thiaj li hais tias, koj txiv, tsis tau, koj yuav tsum nrhiav ib tug neeg coj cov tub rog mus khawb xwb. Ho nyob li ntawm wb tus dab laug, kuv yuav cia nws nrog wb nyob thiaj tau txib tau hu. Txiv huab tais thiaj li tias, ua li ntawd koj niam, yog li cia kuv mam nrhiav ib tug tub rog coj lawv mus. Mas qhov uas tus poj hma no nws tsis pub Xov tus kwv Xwm no nrog lawv mus khawb, mas vim Xov tus kwv Xwm no yog nws ib tug tub txib uas loj dua ntais ntawm nws xub ntiag, thiab muaj tsab peev xwm dua ntais, ces tus poj hma no thiaj yuav tsum tso nyob nrog ze ze ntawm nws xwb. Thaum twg yog yeeb ncuab tuaj ti thiaj li mus yuav muaj qhov tiv thaiv. Mas Xov tus kwv Xwm no, nws yeej tsis kheev luag dua ib suab los puas yog npau taws rau leej twg ib zaug li. Txij ntua los nyob rau hauv lub zos Roob Zeb Dub no, vim yog nws twb tsis muaj kev xav li lawm. Peb tug ntsuj plig dab uas nyob rau hauv tus kwv Xwm no lub cev, ces tsuas tos ua raws nraim li tus poj hma no cov lus txib xwb. Tus poj hma no txib kom mus ncab ces ncab, mus nkhaus ces nkhaus xwb. Nws tsis muaj kev xav nyob rau nws paj hlwb li lawm. Txawm lwm tus yuav ua tau txom luag thiab yuav ua tau txom npau taws los nws thiaj li tsis chim thiab thiaj li tsis luag ib suab li, vim nws tsis paub chim, tsis paub zoo siab li lawm. Nws tsuas paub ua raws lus txib lawm xwb. Ces thaum cov tub rog tab tom tuaj khawb lub qhov taub loj loj ntawd los puas yog tus kwj uas loj loj tag zog ntawd, ces Xov twb coj kiag cov tub rog rov qab los soj ti nkaus ntawm ntug zos lawm. Thaum lawv pom hais tias cov neeg tab tom khawb nrib nrib nrawb nrawb, ces tus thawj tub rog thiaj li hais rau Xov hais tias, Tuam thawj Xov, tam sim no tus poj hma twb tsis nrog lawv tuaj lawm. Peb cia li tawm mus qhia rau lawv hais txog ntawm tus poj hma, thiab kom lawv los koom tes nrog peb xwb. Yog peb mus muab lawv puav tag lawm vim rau qhov peb coob tshaj, thaum no peb hais lawv, lawv yuav tsum mloog li peb hais xwb. Ces Xov thiaj li hais rau tus thawj tub rog hais tias, Ua li koj hais ntawm ko los yeej yog ib lub tswv yim uas zoo kawg nkaus thiab, tiam sis peb tsis muaj sij hawm npaum li ko lawm, thiab yog peb mus muab lawv puav, yuav ua rau muaj kev cov nyom sib ntaus sib tua, vim tam sim no lawv twb tsis ntseeg peb lawm. Qhov lawv tuaj khawb tus kwj ntawd yeej yog lawv tuaj khawb cuab hmuv rau peb xwb ntag. Txawm peb yuav mus puav tau lawv thiab hais kom lawv nkag siab los, thaum no yuav ua rau tus poj hma nws paub thiab hais tias peb twb los ze ze rau ntawm ntug zos lawm, ces thaum no nws ho yuav faj tau thiab. Peb lub tswv yim uas peb npaj tseg ces yuav cuav xwm. Ua li no, lawv twb khawb lub qhov ntawd lawm ces cia rau lawv khawb lawv, peb lug mus rau puag nram qab zog, peb mam li nce ntawd rau pem. Mas txog thaum peb mus txog pem, ces peb ua li no na. Thaum lub sij hawm hmo ntuj tus poj hma no yuav tawm, mas nej yuav tsum saib kom zoo, ib leeg nkaum nyob rau ib lub tsev tos, tus poj hma no yuav tawm tuaj na. Npaj ib leeg ib tug pas xyoob kom khov kho, luaj nkaus li tus rawg, es muab peb cov tub rog no faib mus kom txhua cov tsev no. Cov tsev no muaj 118 diam. Ib tug tub rog yuav tsum zov kom tau ob lub tsev uas nyob sib npuab sib ze ntawd. Yog pom tus poj hma tuaj rau lub tsev twg lawm, mas tus tub rog uas zov thiab nws pom ntawd yuav tsum ua lub siab tawv qhawv mus tuaj rau sab nraum phab ntsa kom ncaj ntawm qhov chaw uas cov neeg ntawd pw, saib seb yog tus poj hma mus rau ntawm leej twg lawm, ces kav tsij rho pas tshum kom tus ntawd nws hnov los xwb. Tiam sis yuav tsum ceev faj tsis txhob pub kom tus poj hma pom thiab. Tej zaum lub sij hawm no tus poj hma yuav tsis ua cas rau peb cov uas mus zov, tiam sis tus poj hma nws yuav paub hais tias peb lub tswv yim no yog dab tsi, ces thaum no nws ho yuav khiav dhau lawm thiab. Peb yuav tso kom tus poj hma no nws khiav dhau mus rau lwm lub zos tsis tau. Ces tus thawj tub rog thiaj li nug rau Xov hais tias, es tus thawj Xov, yog ua cas peb thiaj li yuav tsum mus tshum kom tus neeg ntawd hnov mas? Ces Xov thiaj li qhia rau lawv hais tias, vim tias tus poj hma no nws yuav tuaj nqus cov neeg no tus ntsuj plig thaum uas nws tsaug zog lawm xwb. Yog thaum nws hnov lawm, tus poj hma no nws yeej paub ntshai tsam neeg zej zog ho qw nrov thiab, ces thaum no nws ho yuav nyob tsis tau. Yog thaum nws ntshai no ces nws yeej yuav txawj khiav xwb, ho yog tsis ua li ntawd ces tus neeg uas raug nqus ntawd kawg tuag xwb ntag. Mas txhua txhua tus tub rog txoj hauj lwm yog pov thaiv kom cov niam txiv laj mej pej xeem hauv lub zej lub zos nyob nyab xeeb. Qhov no txawm kuv tsis hais los nej cov tub rog sawv daws yeej nkag siab zoo. Thaum Xov hais li ntawd tag rau cov tub rog, ces lawv thiaj li nco hau thiab paub hais tias lub luag hauj lwm uas yuav ua nyob rau hnub no thiab hmo no yog dab tsi lawm. Ces Xov thiaj li hais ntxiv hais tias, peb sawv daws yuav tsum ua lub luag hauj lwm no kom ceev nrooj. Hmo no tsis txhob pub kom tus poj hma no nqus tau ib tug ntsuj plig qhov twg li. Ho nyob li ntawd kuv thiab Yaj Kuam wb yuav mus rau puag nram Hmoob tej teb, wb yuav mus hem kom Hmoob tsis tau luag pw nram teb, es Hmoob rov qab los tsev kom tag. Vim yog hais tias yog tus poj hma no nws tuaj nqus tsis tau cov neeg nyob hauv lub zej lub zos no lawm, ntshai nyob tsam nws lam mus puag nraum tej teb thiab, ces thaum no cov neeg nyob rau nraud ho yuav ntsib kev phom sij thiab. Mas kuv thiab Yaj Kuam wb yuav mus rau puag nraum Hmoob tej teb mus saib xyuas cov neeg nyob rau sab nraud. Kaj ntug tag kis wb yuav ua kom lawv sawv daws tsis tau luag nyob thiab khiav los tsev kom tag. Thaum no thiaj li yuav yooj yim rau peb txoj kev saib xyuas lub zej lub zos. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li pom zoo ua ib yam li Xov lub tswv yim. Ces hnub ntawd cov tub rog thiaj li maj mam nyas mus nyob thoob plaws tom tej ntug zej ntug zos, yam ntsiag twb to, tsis muaj ib tug neeg paub tsis muaj ib tug neeg pom li. Ib me chim tsaus ntuj zuag cov neeg los liaj los teb los zom zaws, tej tug ces maub nuj nuag los lawm xwb. Twb noj hmo lawm ces mam li pom tawm tsau los puag pem tej toj roob los. Cov niam txiv laj mej pej xeem mas khwv khwv kawg nkaus li. Sawv ntxov tsees ces dawm aub ntawm taw rooj tuaj mus teb lawm xwb. Tsaus ntuj zuag mas tseem los maub rau puag pem tej tog kev los mus lawm xwb. Khwv khwv kawg nkaus li. Tej laus thiaj li muaj lo lus hais tias, los teb los tsaus ntuj dhau ces los xuas tau dab taub hau. Mas vim yog muaj tej tug ces ua ua teb rau rau siab mob mob siab rau liaj rau teb tag zog, ua ua teb hnub twb poob kiag lawm ces mam li vuag ntuj npua teb los mus tsev lawm xwb. Ces thiaj li los maub rau puag tom tej tog kev, tsis muaj ib tug tsau li, xuas li xuas los mus, ces thiaj li tau lo lus hais tias xuas tau dab taub hau ntawd. Ces thaum no Xov cov tub rog twb nyob thoob plaws tej ntug zej ntug zos lawm, pom tej neeg los liaj los teb los zom zaws, tej tug ces maub kuj kuag los. Thaum cov neeg los liaj los teb los ntsiag zom zaws lawm, ces ua cas nyob rau hmo ntawd aub tom tom kawg nkaus, tsis hais lub tsev twg los aub yeej tom vij vij vaj vawj xwb. Thaum no ces twb yog thaum cov aub ntawd pom cov tub rog no lawm ntag. Xov yeej qhia rau lawv hais tias nej yuav tsum nkaum tej qho uas kom nej yeej paub tau hais tias tab txawm yog nruab hnub kiag los neeg yeej ntsia tsis pom yus, mas thiaj yuav tsis phom sij rau nej na. Vim rau qhov hais tias tus poj hma no lub sij hawm tsaus ntuj ces nws yeej pom kev npaum nkaus li peb tib neeg pom thaum lub caij uas ntuj tab tom sib faib sia ntawd xwb ntag. Mas qhov no nej txhua tus yuav tsum nco qab ntsoov thiab ceev faj kom zoo na. Ces thaum tsaus ntuj kiag no lawm ces cov tub rog thiaj li maj mam nyas los mus rau tom Hmoob tej txhab, ces nce mus nkaum nyob rau puag saum tej ru txhab los puas yog tej qab tw dua uas vov txhab ntawd es seem los mus ntawd, ho tej tug ces maj mam nyas los mus rau puag tom tej tsev taws tej cooj qaib, ces los mus nkaum rau tej kis tib tib kom yeej kab tau kiag hais tias txawm yog nruab hnub los yog tsis ua zoo los xauj ces yeej tsis pom yus ntag, vim cov tub rog yeej los soj lub sij hawm thaum tseem pom pom kev lawm. Ces lawv yeej npaj tau hais tias tsaus ntuj zuag xwb ces kuv yuav mus nkaum nyob rau qhov no qhov no, thiab cov tub rog los yeej yog cov neeg nyob hauv lub zej lub zos xwb. Ces feem ntau nyias rov qab mus zov nyias lub vaj lub tsev xwb, ces thiaj li ua rau paub hais tias yuav mus zov qhov twg rau qhov twg lawm. Ces tsaus ntuj zuag xwb ncaj nraim mus raws li qhov uas yus xav tseg xwb. Ho thaum no ces Xov thiab Xwm nkawd ib leeg mus ib qho, nkawd mus puag nram Hmoob tej teb, mus yos yos Hmoob tej teb tag nrho, tshuav li thaj tsam plaub tsib yim ntawd, kuj haj tseem maj maj liaj maj teb ces tuaj pw nyob rau nruab zoov nruab tsuag ua liaj ua teb lawm. Tiam sis kuj zoo rau qhov hais tias lawv ob peb yim ces ua liaj ua teb sib sib ze xwb, ces cov tsev teb, koj lub tsev los yeej ntsia pom kuv lub, kuv lub los yeej ntsia pom koj lub. Ces Xov thiab Yaj Kuam nkawd ib leeg txawm mus zov nyob rau ib qho, txawm rau qhov hais tias yog tus poj hma ntawd nws lam tuaj rau nraum teb, ces nkawd thiaj yuav pab tau cov neeg nyob rau nraud thiab. Thaum lub sij hawm no ces nyob rau lub zos Roob Zeb Dub, thaum uas cov tub rog nyias tab tom ncia kiag rau nyias lub chaw zom zaws, tab tom zaum tus kiag xwb, ces ua cas muaj ib tug tub rog nws txawm siv pom yim pliag dub muag zoog lawm ntag. Nyob rau hmo no los qaim qaim hli kawg nkaus li thiab. Ces thaum tus hma los nres kiag rau ntawm qhov qaim qaim hli uas nra nra thiab do do ntawd tag zog, tus tub rog ntawd saib kiag tuaj mus no ua cas tus hma ntawd peb tug kwv tw ntxhov nphoov ya loj ya lis ntag. Thaum no ces nws thiaj paub kiag tias tus no lawm ntag lauj. Thaum tus hma no tuaj mas aub mas tsuas lam nyooj nyooj thiab tsem ob peb suab xwb na, yeej tsis kam tsem nrov li ntag. Vim yog thaum aub thiab hma no tuaj sib ntsib mas aub yeej ntshai hma xwb, thiab aub thiab hma los yeej yog tib hom tsiaj xwb, tsuas yog koj qus ho kuv nyeg xwb. Tiam sis tus poj hma no yog ib tug hma uas loj kawg nkaus li, nws dhia teb plhaw txawb nkaus saum ru tsev, yam ntsiag twb to tsis muaj neeg hnov li. Thaum tus tub rog no nws pom dheev li no, ces nws thiaj xav zoj tias zaum no tsis tau lawm lauj, kuv kav tsij maj mam mus kom ze zuj zus rau ntawm phab ntsa es xauj seb nws mus nkag lub txaj twg, ces mus tshum lub txaj ntawd xwb ntag. Ces thaum nws mus nyob kiag ntawm phab ntsa nruab xauj kiag rau lub tsev, hnov tus poj hma dhia txawb nrov tauj rau hauv tsev xwb, yeej tsis hnov nrov li ntag. Tsaus ntuj tsaus teb nti tsuas yog pom tus poj hma ob lub qhov muag liab ploog, yoj li rau tod yoj li rau tom no. Ces thaum tus tub rog nws pom kiag hais tias tus poj hma no mus nkag kiag rau ib lub txaj, uas lub chav txaj ntawd ces yog yim Hmoob ntawd ob tug me tub pw nyob rau hauv ntag. Thaum nws pom kiag tias tus poj hma nkag mus rau lub txaj ntawd lawm, ces nws thiaj lug zoj sab pem mus tuaj kiag pem phab phab ntsa txaj. Thaum nws mus txog ntua rau sab pem, nws xauj kiag tuaj xwb ua cas tus poj hma twb tab tom nqus kiag tus tij laug hlob, ua rau nws lub ntsej muag ntsa vus thiab ncho kiag ib co pa zoo yam li ib co pa xyab, tiam sis cov pa ntawd mas muaj tus duab ntsa thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Ces tus tub rog ntawd thiaj li thau kiag nws tus pas uas nws twb zov tau zoo zoo lawm, maj mam ntxig ntawm kis nruab tuaj mus tshum rau tus neeg ntawd. Nws tshum ceev ceev tshum ceev ceev hauv qab tuaj mus, ua rau tus neeg ntawd nws txawm pib nti thiab zoo nkaus li nws cia li yuav hnov lawm. Thaum no lauj ces ua rau tus poj hma no sav lawm, nws thiaj li muab tus tub hluas no tso tseg. Tiam sis thaum nws tso tseg kiag ua cas tus tub hluas no yuav hnov txawm yuav hnov tiag tiag li. Ces tus tub rog no tshum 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 ua nws tus tub hluas no hnov dheev los, nws thiaj li sawv tsees los ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti tsis pom qhov twg li. Ces nws txawm xav hais tias ntshe yog nws npau suav phem los yog ua cas xwb, ces nws thiaj rov qab pw lawm. Tus poj hma los kuj tsis paub hais tias yog ua cas tus tub hluas no ho hnov thiab. Ces thaum nws rov qab pw ib nyuag pliag zoj xwb, nws tsaug zog looj hlias lawm. Tus poj hma thiaj rov qab maj mam sawv ncav siab zuj zus siab zuj zus, ces nws txawm rov qab pib nqus. Thaum nws rov qab pib nqus ces ua cas tus tub hluas ntawd txawm ua ub w thiab zoo nkaus li nws yuav rov qab hnov dua thiab. Ua li ntawd ces rov qab ua txog ntua qhov tus tub hluas no hnov dheev los, los ua cas tsis muaj dab tsi thiab. Ces nws xam xam tas nws rov qab pw lawm xwb. Tus poj hma rov qab ua zoj li qub dua, Ces ua cas tus tub hluas no tam sim rov qab nti kuj koog. Tus poj hma xav zoj tus tub hluas no ntshe tsis khwv, ces nws thiaj li dhia kiag tawm plaws los rau sab nraum no. Nws ob tig tuaj ntsia rau hauv tus leej niam thiab leej txiv lub txaj, tiam sis nws kuj tsis mus rau hauv thiab vim rau qhov tias tus poj hma no thaum tsis muaj neeg kiag ces yog tias tib neeg xwb nws ces kuj lam aus thiab, kuj lam nqus tsis hais yuav yog laus thiab hluas los xij. Tiam sis yog neeg coob coob li no lawm ces tus poj hma no yuav xaiv nqus cov neeg muaj zog thiab cov neeg uas tseem hluas hluas xwb. Ces thaum no tus poj hma thiaj li dhia plhaw txawb ntua rau puag saum lub ru tsev, nws thiaj li dhia nrov pauj rau sab nraud thiab mus rau lwm lub tsev lawm. Thaum nws mus rau lwm lub tsev, ces ua rau lwm tus tub rog pom thiab. Ces lwm tus tub rog los kuj rov qab los ua li qub ntawd rau tus poj hma, ces ua rau nws tsis tau zoo nqus ib tug tib neeg twg tus ntsuj duab ntsuj plig li nyob rau lub zos ntawd thiab nyob rau hmo ntawd. Ces nws nyuam qhuav nqus li ntawd dhau lub tsev thib ob xwb, ces txawm pib ua rau tus poj hma no nws meem txom lawm. Nws xav zoj tias, Ab, hmo no yog hmo dab tsi ua cas cov neeg no yuav pw tsis zoo dab ntub li? Ntshe hmo no tsis zoo hmo lawm, cia rau kuv rov qab. Ces thaum no tus poj hma thiaj li khiav ploj ntais rau tom hav zoov lawm. Thaum nws ploj ntais rau tom hav zoov lawm ces tus tub rog uas zov lub tsev ntawd nws thiaj li pom. Nws thiaj xav hais tias tej zaum tus poj hma no nws yuav mus rau nraum teb li uas Xov tau hais lawm tiag lauj. Tiam sis kav liam, vim rau qhov tias Xov thiab Yaj Kuam nkawd twb mus zov nyob rau nraum teb lawm. Tiam sis tus poj hma no nws twb tsis mus rau nraum teb, nws rov qab los tsev lawm xwb nyob rau hmo ntawd, vim ib txwm nws yeej tsis tau mus nraum teb dua li, thiab cov neeg nyob hauv lub zej lub zos coob npaum li no nws thiaj tsis xav txog qhov yuav mus ua phem rau cov neeg nyob nraum teb nraud. Ces nws thiaj rov qab los tsev lawm. Tiam sis thaum nws rov qab los txog ntua rau ntawm nws lub txaj xwb, ces nws thiaj li xav kiag tau rau hauv siab hais tias tus txiv huab tais no cia nyob mus ntxiv los tsis muaj txiaj ntsig rau tus poj hma no lawm. Ces nyob rau hmo ntawd ib hmo, cov tub rog thiaj li tsis ntsib xwm txheej dab tsi ntxiv li lawm. Ho Xov thiab Yaj Kuam nkawd uas nyob rau puag pem teb zov cov neeg nyob rau pem los kuj tsis ntsib xwm txheej dab tsi thiab. Ces thaum no lub sij hawm kaj ntug lawm, tab tom cov neeg ua liaj ua teb ntawd noj tshais tas, muaj muaj zog tab tom npaj hais tias yuav mus ua teb xwb. Ces Yaj Kuam uas yog tus tsov ntawd thiaj li mus nyob kiag rau puag pem hauv roob, nyooj kiag peb suab nrov nrov tag zog li. Nws nqov peb suab nrov nrov ces thaum no ua rau cov neeg ua liaj ua teb ntawd ntshai lauj. Xav zoj hais tias ua cas tuaj ua teb tau npaum no xyoo twb tsis hnov ib lub suab tsov quaj tsov nqov qhov twg tuaj, ua cas zaum no tsov yuav los mus nqov ze teb ua luaj li no lauj? Ntshe tsis khwv lawm, coj cov poj niam me nyuam tso mus tsev xwb lauj. Ces nyob rau hnub ntawd cov neeg ua teb ze rau ntawd lawv thiaj li ntshai, ces thiaj li sawv ntxov tsees noj tshais tsuag tsuag tag nrho xwb ces rov qab npaj zom zaws los mus tsev lawm. Ua vij ua voog, nyias npaj nyias me tub me nyuam, npaj kawm npaj zaub npaj mov ces los mus tsev lawm xwb. Thaum Xov thiab Yaj Kuam nkawd paub hais tias cov neeg no ntshai lawm, lawv yuav rov qab los tom tsev tom zej tom zos no lawm, ces nkawd thiaj li tso siab hais tias tsis muaj neeg nyob rau pem teb no, ces txawm hais tias tus poj hma no nws tsis tau ua phem rau cov neeg hauv zos los nyaj nws yuav tsis tuaj ua phem rau cov neeg nyob rau pem liaj pem teb no lawm thiab, vim rau qhov lawv twb los tsev tas lawm. Ces nkawd thiaj tso siab, ces nkawd thiaj reg ntxiag ua ntej loo rov qab los rau puag nram zos no lawm. Thaum no mas Xov los nws yeej muaj nws lub tswv yim zais. Lub tswv yim zais no tsuas yog qhia rau cov neeg ntseeg siab xwb. Ho tus poj hma no los nws muaj nws ib lub tswv yim thiab txoj kev xav uas zais tseg tsis qhia rau leej twg li thiab, vim nws tsuas muaj nws tib leeg thiaj li ntseeg siab nws tus kheej xwb. Tus poj hma no nws twb pom cov tub rog thaum uas lawv los tshum cov tib neeg ntawd lawm, es kom cov tib neeg ntawd xeev los thiaj li yuav tsis raug tus poj hma no muab nqus. Vim thaum nws mus nqus thawj tug ces nws twb xoom xais lawm, nws twb xav rau hauv siab tias yuav tsum yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim txawv txav lawm xwb ntag, hmo no thiaj li yuav txawv ua luaj li no. Ces thaum nws mus rau tus thib ob nws thiaj li ua twb zoo saib no, nws thiaj li paub hais tias muaj neeg tuaj soj ua li ntawd lawm. Ces tus poj hma no thiaj li txiav txim siab los muab tus txiv huab tais no nqus kiag lawm. Ces thaum Yaj Kuam thiab Xov nkawd reg ntxiag los txog ntua rau nram zos no xwb, cov tub rog zaum tib co me ntshaus ntsho, tsis muaj ib lub suab luag li. Yaj Kuam los puas yog Xov thiaj li nug kiag hais tias, Yog ua li cas rau nej lawm? Ua cas hnub no nej yuav qaug zog ua luaj li? Es tus thawj tub rog neb mus rau qhov twg lawm? Ua cas ho tsis pom nws nrog nej nyob ntawm no? Ces cov tub rog thiaj li hais rau Yaj Kuam los puas yog Xov hais tias, tus thawj Xov, peb pov hwm thiab pov thaiv lub zej lub zos zoo kawg, ua rau tus poj hma nws txav tsis tau ze thiab nqus tsis tau cov neeg nyob hauv lub zej lub zos no ib tug li. Ho nyob rau pem liaj pem teb los tej zaum neb yeej zov zoo kawg, tej zaum poj hma yuav tuaj nqus tsis tau. Tiam sis hmo no tus poj hma no txiav txim siab muab peb tus txiv huab tais nws tus ntsuj duab ntsuj pig qee hlo lawm. Tag kis no hnov xov nroo nreb hais tias peb txiv huab tais tuag lawm, ua rau tus thawj tub rog tu siab thiab chim siab kawg nkaus li. Nws thiaj txiav txim siab nkag mus hauv zos nyob rau thaum lub caij nyoog pom kev no, txhawm rau qhov yuav mus cuag mus saib txiv huab tais lawm. Vim tus thawj tub rog no yeej yog tus tu txiv huab tais puag thaum liab ntsha tsuas tuaj mus, xav tsis txog hais tias zaum no tus poj hma no yuav txiav txim siab ua li no rau tus txiv huab tais no. Thaum no thiaj li ua rau Xov nws npau taws vog, nws thiaj li rho ob peb nrig rau ib tsob ntoo luaj nkaus ncej puab, ua nws tsob ntoo co qis txoog nplooj mas zeeg tshaws xwb. Nws thiaj li hais tias zaum no yog tim kuv lawm, kuv twb tawm lub tswv yim los kom ntom kawg nkaus, tsis pub tshwm sim rau leej twg kom ntsib kev kub ntxhov. Tiam sis kuv ua yuam kev ib qho lawm, ua cas kuv yuav tsis nco xav txog txiv huab tais. Kuv xav hais tias ntshe txiv huab tais yog tus loj kawg nkaus lawm, tus poj hma no yuav kam tau tus txiv huab tais no pab nws ua txhua tsav txhua yam. Kuv yeej ntshai rwg hais tias tsam zoo li no, tiam sis tsis tau xav hais tias qhov no nws yuav los sai tag npaum no. Kuv ua yuam kev lawm tiag. Cov tub rog coob leej ntau tus quaj kawg nkaus li, thiab lawv tseem hais ntxiv rau Xov hais tias zaum no tus thawj tub rog nkag mus rau hauv zos lawm. Tus poj hma no yuav tsum txib cov tub rog muab nws ntes thiab txiav caj dab xwb. Ces thaum no Xov thiaj li xav zog li cas los tsis tau. Xov thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, nej sawv daws nyob twj ywm ntawm no na, tsis txhob txhawj txog dab tsi, cia rau kuv mam li nkag mus hauv zos thiab mus pab kom tau tus thawj tub rog. Nej tsis txhob lawv qab los, txawm hais tias kuv yuav zoo li cas los xij, yog tias nej nkag los ntshe yuav ua rau muaj kev sib ntaus sib tua. Thaum no yus cov neeg rov qab tua yus cov neeg xwb, yuav tsis muaj txiaj ntsig dab tsi. Nej kav tsij nyob twj ywm tom ntug zos no ntsia. Yog thaum twg kuv ua tau rau tus poj hma ntawd nws rov qab txias los ua hma lawm, thaum no nej mam li tawm los pab kuv. Thaum no cov tub rog sawv daws yuav tuaj ib nqag thiab ua tib tog tawm tsam nrog tus poj hma lawm xwb. Thaum no nej tawm los los tsis muaj teeb meem dab tsi lawm. Tiam sis yog hais tias tus poj hma no nws tseem tsis tau mus ua neeg, txawm tias nws yuav muab kuv txiav caj dab lawm los nej tsis yoom tawm los li. Nej yuav tsum nrhiav lub tswv yim ua kom tau tus poj hma no nws rov qab txias mus ua hma rau neeg zej zog pom, mas nej thiaj li yuav rov qab los ua tau cov tub rog zoo nyob hauv lub zej lub zos no. Ho yog tsis li ntawd, mas lub zos no yuav ciaj khaub tag. Thaum no ua rau cov tub rog lawv muab Xov lub tswv yim coj los xav kiag yog lub tswv yim uas txaus rhiab thiab ciaj tuag sib npaug zos xwb. Lawv thiaj li tsis pom zoo, lawv thiaj li hais rau Xov hais tias, tus thawj Xov, li cas los cia rau peb mas ua cov nkag mus nrog tus poj hma ntawd tham xwb. Koj yog txoj kev cia siab ntawm lub zos no yuav muaj nyob mus tom ntej, tsis txhob muab koj txoj sia coj mus nkag rau lub qhov taub phom sij zoo li no. Xov thiaj li hais kiag hais tias, tus poj hma ntawd nws xav tau kuv xwb, nws xav tau kuv txoj sia xwb, yog hais tias kuv tsis tawm mus, yog tias nej cov ko tawm mus xwb, mas ntshe yeej yuav tsis muaj dab tsi tshwm sim rau neeg zej zog tau pom li. Cia rau kuv mam li tawm mus thiab siv kom tag kuv lub peev xwm ua kom tus poj hma ntawd nws txias los ua hma rau neeg zej zog tau pom xwb mas thiaj li tag. Ces thaum no Xov thiaj li tig kiag los ntsia rau tus tsov uas yog Yaj Kuam ntawd ib muag, nws thiaj li ob ncho hau rau Xov. Ces Xov thiaj li nkag kiag los rau hauv lub zej lub zog. Thaum Xov los tshwm plaws, cov tub rog coob coob uas tam sim no lawv twb khawb tau lub qhov cia tiav log lawm, lawv twb rov qab los nyob hauv lub vaj loog puv npog. Nyob rau hnub ntawd thaum sawv ntxov uas tus txiv huab tais ntawd tag sim neej lawm, tus poj hma thiaj li ua txuj quaj thiab nyiav qw ncha teb ncha chaw hais tias tus tsov ntawd twb los ua rau tus txiv huab tais no tuag lawm. Yog ib qho ua rau cov laj mej pej xeem ceeb loj thiab ntshai kawg nkaus li. Thaum no mas lawv ntshai tus tsov ntawd kawg nkaus li lawm. Tom ntej neeg zej neeg zos tuag xwb, zaum no los txog kiag rau txiv huab tais lawm ntag. Ces tus poj hma no nws thiaj li tau txais lub txheej uas yog niam huab tais, thiab tau txais txhua txhua lub hwj chim ntawm txiv huab tais lub meej mom coj los tuav. Ces nws thiaj li txib kiag rau cov tub rog txhua leej txhua tus hais tias, yog hais tias tseem pom ib tug tub rog uas yog cov tub rog ntxeev siab mus tua tus tsov ntawd tog thiab, kom cia li muab ntes thiab cab los rau niam huab tais xwb. Nrog rau Xov tus kwv Xwm uas sawv tib tug ntseg ntsoov, yam li lub pob ntoo yeej tsis txawj luag tsis txawj chim ntawm tus niam huab tais ib sab, nrog niam huab tais los puas yog tus poj hma no ua ib nqag, tuaj nws ib tog thiab ua raws nraim li tus poj hma no txhua txhua lo lus txib. Ces thaum tus thawj tub rog nws nkag los txog ntua, cov tub rog thiaj li pom tus thawj tub rog no nkag los, lawv thiaj li thau ntaj zom zaws los tuav rawv thiab tau rau tus thawj tub rog no, tiam sis kuj tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm yuav nkag los ze thiab. Vim tus thawj tub rog no yog ib tug tub rog uas muaj peev xwm tshaj plaws thiab tua ntaj tau keej tshaj plaws li. Cov tub rog Suav twb tseem ntshai tus thawj tub rog no. Thaum tus tub huab tais tuag lawm ces thiaj ua rau tus thawj tub rog no tu siab heev, nws thiaj li nkag los cuag tus tub huab tais. Nws yeej paub hais tias yog tus poj hma ntawd, tiam sis qhov nws chim thiab tu siab vim yog nws xav zoj hais tias ua cas nag hmo ntawd yuav mus tiv thaiv lub zej lub zos zoo ua luaj li, tiam sis ua cas tsis nco qab faj txog thiab txhawj txog tus txiv huab tais li lawm. Ntawd yog ib qho uas ua yuam kev loj tshaj plaws ntawm tus thawj tub rog no. Nws chim siab li no ces nws thiaj li los yam tsis ntshai dab tsi li lawm. Nws quaj li quaj los lawm xwb. Nws los plhws ntshis tus tub huab tais kiag ib muag xwb, ces tus poj hma no thiaj li luag ntxhi thiab nws yeej paub hais tias tam sim no tus thawj tub rog no ces tsis tshuav dab tsi li lawm. Nws lub siab ces lwj tag rau tus tub huab tais no lawm, tsis tas yuav kom tub rog los muab nws ntes li. Tiam sis tus niam huab tais no thiaj li ua txuj txib rau nws cov tub rog hais tias cia li los muab tus thawj tub rog no ntes coj mus txiav caj dab. Ces thaum lawv dhia ua vig ua voog los, tus thawj tub rog no thiaj li muab lawv thawb ua nws nkaug nroos rau tom tej, thiab thaiv tau lawv txhua txhua lub nrig. Nws thiaj li maj mam mus rau ntawm lub txee zeb txiav caj dab. Ces nws thiaj li muab kiag nws lub caj dab coj mus tees kiag rau ntawm lub txee zeb, thiab nws ob sab tes los yeej tsis tau pav li. Nws quaj kawg nkaus, nws xav hais tias cia rau nws tus kheej tuag lawv tub huab tais qab mus xwb. Vim tub huab tais yeej yog tus uas nws ib txwm hwm thiab mloog tub huab tais txhua txhua lo lus li. Tiam sis zaum no tiv thaiv tsis tau tub huab tais lawm, ces cia rau nws tus kheej tuag lawv tub huab tais qab mus xwb. Thaum no ces tus poj hma ntawd thiaj li txib kiag rau Xov tus kwv hais tias kom los muab tus thawj tub rog no txiav caj dab. Ces nws thiaj li los ncig kiag ib lwm ntawm tus thawj tub rog no thiab tuav nkaus rab ko ntaj uas loj loj tag zog, dav nkaus li 2 xib thiab ntev nkaus li 1 mev. Thaum nws tab tom tsa hlo nws rab ntaj thiab tos lo lus txib los ntawm tus poj hma no hais tias kom txiav lawm xwb, ces nws thiaj muab nws rab ntaj tsa hlo dhau plaws saum taub hau thiab yuav txiav tuaj mus rau tus thawj tub rog lub caj dab ntawd. Ua cas tam sim ntawd txawm hnov kiag lub suab qw nrov nrov hais tias, tos tso, tsis txhob rawm maj tua. Tus niam huab tais thiaj li ntsia kiag tuaj mus no ua cas tus tub rog ntawd ces twb yog Yaj Kuam ntag. Tus niam huab tais thiaj li hais rau Yaj Kuam, vim nws xav hais tias Yaj Kuam ces ntshe tseem yog Yaj Kuam xwb, nws tsis paub hais tias Yaj Kuam ntawd ces twb yog Xov nyob rau hauv Yaj Kuam lub cev xwb. Nws thiaj li hais rau Yaj Kuam hais tias, o, yog koj ntag los sav, nyuag tub rog ntxeev siab, koj twb yog tus nkag los rau hauv kuv txaj thiab yuav ua phem rau kuv ntag los sav. Hnub no koj tseem rov qab los nrhiav kev tuag txog ntawm ko thiab lauj yom? Xav hais tias ntshe koj twb raug ua tsov qub tsov quav lawm no. Ces Xov thiaj li hais tias, li cas los kuv yeej yuav los nkag lub qhov tawb tuag lawm xwb, thiab li cas los tus thawj tub rog twb yuav tuag lawm. Thov cia wb sib tham ob peb los tso, ua ntej nej yuav muab wb txiav caj dab. Ces tus poj hma ntawd thiaj li hais kiag rau Xov hais tias, Yaj Kuam, koj tseem tshuav dab tsi yuav hais thiab? Thaum no Xov thiaj li teb kiag rau tus poj hma ntawd hais tias, kuv tsis yog Yaj Kuam, kuv ces twb yog Xov ntag, tus uas koj nrhiav ruav yuav muab tua pov tseg. Hnub no kuv twb los nyob ntawm no lawm, tiam sis kuv hais rau koj niag poj hma, nej sawv daws mloog kuv kom zoo, tus ntawm ko tsis yog ib tug niam huab tais, nws yog ib tug poj hma xwb. Tus poj hma thiaj li luag nrov nrov thiab nws hais rau Yaj Kuam los puas yog Xov hais tias, o, qhov tseeb tiag twb yog koj ntag los sav, Xov. Leej twg thiaj yuav ntseeg koj hais tias kuv yog tus poj hma no mas? Koj yog ib tug tub ntsuag tu qab tu twv xwb. Txawm koj nyob rau lub cev qub los yeej yog tub ntsuag, los rau lub cev tshiab no los yeej yog tub ntsuag. Ib tug tub ntsuag hais xwb tej niam txiv laj mej pej xeem yuav ua cas mloog? Kuv nto ib tawb khaub ncaug xwb, tej niam txiv laj mej pej xeem twb tseem hnov tseeb dua li koj hais 10 lo lus, es leej twg thiaj li yuav ntseeg koj? Thaum no Xov thiaj li hais tias, yog kawg, kuv yog ib tug tub ntsuag, tiam sis lub ntuj tso kuv los qhia txoj hau kev zoo rau cov neeg muaj niam muaj txiv, qhia txoj hau kev zoo rau cov neeg yuam kev thiab cov neeg phem, ua tau zoo niam zoo txiv ib yam li nej ntag. Koj yog ib tug poj hma phem thiab xyob txhiaj, kuv hais rau koj hais tias koj cia li tso kuv tus kwv los zoo zoo xwb, thiab muab kom tas tej ntsuj plig neeg uas koj nqus tau ntawm ko tso lawv mus thawj thiab kom tas. Ho yog tsis li ntawd koj tsis txhob tu siab rau kuv tus ntawm no li. Thaum no tus poj hma thiaj li luag kiag ib suab nrov nrov, thiab nws hais rau Yaj Kuam los puas yog Xov hais tias, Xov, ua cas kuv yuav xav luag koj ua luaj li? Kuv yeej paub hais tias koj tau koj tus kwv tus ntsuj duab ntsuj plig mus lawm, koj tes nrawm kawg nkaus li, haj cas ua kuv tsis nco qab tau ob peb hnub thiab. Tiam sis tam sim no koj tus kwv nyob rau ntawm kuv xib teg lawm, kuv txib li cas nws ua li ntawd xwb. Koj yuav ua tau li cas rau kuv? Koj xav txav ze koj tus kwv, tiam sis kuv yuav tsis cia nws tuaj tawm tsam nrog koj. Yog koj tsis coj koj lub caj dab coj los teem zoo zoo rau ntawm lub txiag zeb no, kuv yuav kom koj tus kwv muab rab ntaj ntawd hno nws lub cev kom tshab rau sab tom no. Txog thaum no ces tus ntsuj plig ntawm koj tuav ntawm ko yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm, nws yuav yog koj tus kwv uas muaj zog dua nws ob npaug lawm. Thaum no koj yuav tawm tsam tsis yeej, vim kuv ntshai tsam koj tsis tau paub kuv thiaj li qhia rau koj me ntsis. Yog koj tsis xav kom kuv txib kom koj tus kwv cia li muab rab ntaj no hno nws plab, ces kav tsij nqa koj caj dab coj los teem zoo zoo rau saum no xwb. Thaum no Xov nws thiaj li ua tus li npau taws vog, yam li nws tsis muaj txoj hau kev xaiv lawm. Xov thiaj li hais kiag rau tus thawj tub rog ntawd hais tias, Tus thawj tub rog, koj puas nco qab ob hmo dhau los koj tau hais li cas rau kuv? Koj pe ntawm kuv xub ntiag, koj hais rau kuv hais tias koj yuav muab kuv teeb tsa ua koj tus thawj hau, koj yuav mloog kuv txhua txhua lo lus txib thiab txhua txhua lo lus qhia. Koj puas tseem nco qab lawm? Thaum no tus thawj tub rog nws thiaj li tso nws lub suab quaj ntawd ntsiag zog, nws mam li ua zoo xav ua cas nws yuav los deb luaj li lawm, txog rau qhov nqa nws lub caj dab coj los teem kiag rau lwm tus tau txiav lawm. Nws thiaj li xav zoj hais tias tshuav nws tus tub huab tais raug tus poj hma no muab tua tuag lawm, tsis tau pauj kev ntxim siab. Ces nws thiaj li teb kiag rau Xov hais tias, Kuv nco qab tau kawg, kuv tus thawj coj, kuv tseem nco tau koj txhua txhua lo lus hais. Tam sim ntawd tus poj hma txawm ntsia ntsia nkawd sib tham tsis nco qab xav dab tsi. Ua cas tam sim ntawd xwb, tus thawj tub rog ntawd nws sab tes uas qhaib nyob rau nraum nraub qaum zuag zog ntawm duav siv thiab fiav kiag tig tib ntxees tuaj mus teb ntsia nkaus rau ntawm Xov tus kwv xwm no hauv siab, ua nws ntshav txuas ntsos, hnov nws quaj kiag tib suab nyooj laws xwb, ua rau nws ntsub kiag tib suab leeg caj pas sawv luaj nkaus ntiv tes. Tam sim ntawd nws txhos caug ntua thiab khoov ob sab tes txheem kiag rau hauv av. Nws quaj kiag ob peb suab nrov nrov tam sim ntawd. Tus poj hma txawm xav zoj hais tias yog ua li cas, cas nws tus tub rog uas ib txwm twb tsis hnov mob, tsis hnov chim, tsis hnov zoo siab li, zaum no lam txawj quaj li ntawd. Ua cas tam sim ntawd Xov tus kwv xwm ntawd nws sawv tsees. Tus poj hma ntsia ntsoov rau nws, nws ntsia ntsoov rau tus poj hma. Nws sab tes lauj ntsiab ntho tus poj hma lub caj pas, zuaj kiag, ua rau tus poj hma ob sab tes los tuav nkaus nws sab caj npab loj loj ntawd. Tiam sis tam sim no nws ntsiag npaum li cas los ntsiag tsis plam. Qhov tseeb tiag tam sim no tus kwv xwm nws twb rov qab tau nws tus ntsuj duab ntsuj plig lawm, nws twb rov qab feeb meej lawm. Vim yog Xov nws yeej paub thaum xub thaum ntxov lawm hais tias tus poj hma no yeej yuav tsum tsis pub kom nws tus kwv xwm tuaj mus txav ze rau tus tij laug no li. Vim Xov yeej paub hais tias tus poj hma no nws yeej yuav tsum paub lawm vim rau qhov twb tau ntev no lawm. Tus poj hma yuav tsum paub hais tias xwm tus kaus uas dai rau ntawm tus poj hma txoj saw ntawd ploj lawm. Thaum no tus poj hma yeej yuav tsum tsis pub kom tus kwv tuaj ze rau tus tij laug, nyob tsam tus tij laug lam muab tus kaus ntsia rau tus kwv, ces yuav zoo li no. Tus tij laug Xov nws thiaj li qhia qhov no rau tus thawj tub rog uas yog tus nws ntseeg siab tshaj plaws, thiab qhia rau nws tib leeg xwb, hais tias txawm li cas los ntshe Xov yeej yuav tsis muaj lub hwv tsam mus ze rau tus kwv tau li. Ces yog hais tias tus thawj tub rog no nws muaj lub hwv tsam mus ze rau, kom cia li muab tus kaus tsov uas Xov muab rau nws ntawd ntsia kiag rau nws tus kwv xwm ntawd. Txog thaum ntawd ces tus kwv xwm yuav ntxeev hlo los pab nws. Thaum tus thawj tub rog nws tu siab dhau lawm, nws thiaj li tsis nco qab txog dab tsi li lawm. Ces thaum nws rov qab hnov Xov tej lus nug nws ntawd, thiaj rov qab ua rau nws feeb meej. Nws thiaj li mam zuaj zog tus kaus ntawd fiav tuaj mus ntsia rau tus kwv xwm. Thaum no ces tus kwv xwm thiaj rov qab los yog nws li qub lawm. Nws thiaj li ntsiab ntho tus poj hma ntawd lub caj pas thiab nyem kiag, ua rau tus poj hma ob sab ko taw dai dai lawm xwb. Thaum no tus poj hma ob lub qhov muag dawb lias, nws cov txuj ci txia ua neeg ntawd thiaj li maj mam ploj. Thaum no ces thiaj li mam pib tshwm nws peb tug ko tw. Thaum cov tub rog pom tus poj hma no peb tug ko tw ua rau lawv qw ua vig ua voog, thiab qw sib noog zom zaws hais tias ntawd yog dab tsi ua cas ho zoo li ntawd. Thaum no tus poj hma lub cev yav nrad mam maj mam hloov zuj zus los ua tus hma zoo li qub, los txog ntua rau ntawm lub caj pas thiab lub taub hau mam li hloov kiag los ua tus hma tag nrho. Tiam sis tam sim no xov tus kwv xwm nws tseem yog tib neeg vim rau qhov hais tias nws tseem npua tus poj hma ntawd daim ntaub plaub uab lag dub ntawd, ces thiaj li tseem ntim tau nws yog tib neeg. Thaum no tus poj hma nws yuav khawb tus kwv xwm ob sab caj npab npaum li twg los nws yeej tsis kam tso lub caj dab ntawd plam mus li, ua rau tus poj hma lub zog ntaug lawm zuj zus. Nws thiaj li zuag zog ntawm lub caj pas tau nws txoj saw. Nws thiaj li muab nws txoj saw ntawd tu nrho thiab muab yuj kiag tuaj rau tom cov neeg coob coob. Thaum no nws txoj saw ntawd txawm ncho pa dub nciab, pa liab pa dub pa daj sib nphoo pes ntxuas. Ces thaum no Xov thiab tus thawj tub rog ntawd nkawd ob leeg thiaj li dhia tuaj mus rho ntaj tsuav rau cov kaus uas tab tom yuav hloov los mus ua cov tsiaj phem ntawd, ua nws tawg nrov nphij nphij nphooj nphooj rau ub rau no. Tiam sis vim coob dhau lawm, ces thiaj li seem muaj li plaub tsib tug ntawd yog tib co dab phem txaus ntshai kawg nkaus li ntag. Thaum no ces cov tub rog uas nyob rau tom ntug zos ntsia tuaj mus pom tau hais tias tus poj hma no hloov mus ua hma rau neeg sawv daws ntsia pom lawm. Lawv sawv daws thiaj li dhia ua vig ua voog tom no los mus, los mus pab Xov thiab tus thawj tub rog ntawd tawm tsam nrog cov dab phem ntawd. Mas cov tub rog uas nyob rau hauv lub zos no tsis paub hais tias yuav tawm tsam li cas thiaj li yeej cov dab phem no. Tiam sis cov tub rog 50 tawm leej uas nyob tom hav zoov ntawd thaum lawv nkag los, lawv thiaj li paub hais tias yuav ntaus li cas thiaj li yeej cov dab phem no. Ces lawv los tawm tsam nrog cov dab phem no ib nyuag pliag zoj xwb kuj ua rau lawv muaj yeej kiag lawm thiab. Vim lawv yeej paub hais tias yuav ntaus li cas thiaj li yeej, lawv tsuas yog rau ntua rau cov kaus hniav uas yog tus kaus uas tus poj dab no coj nkaus nkaus xwb. Thaum tus kaus no tawg nrov nphooj lawm, ces cov dab phem no yaj ntshis npaum nkaus cov pa taws. Ho thaum tus kwv xwm nws ntsiab ntho tau tus poj hma lub caj pas zoo li ntawd lawm, nws thiaj li muab kiag rab ntaj uas txiav txiav caj dab ntawd coj los teb nkaug ua nws tshab plaws ntawm tus poj hma ntawd rau sab tod. Nws lauj hlo thiab nws rov qab nkaug kiag, lauj hlo rov qab nkaug kiag. Tiam sis thaum nws lauj hlo rab ntaj lawm tus poj hma cov nqaij nqawm nkaus rau xwb. Nws tsis paub yuav ua li cas, ces nws thiaj li muab tus poj hma no peb tug ko tw teb txiav ua nws tu nrho, ua rau peb tug ko tw no nti ua lim ua lob, thiab peb tug ko tw no txia ntshis mus ua peb tug hnab raj kub sai mas loj kawg nkaus txaus ntshai tiag tiag li. Ua rau tus poj hma no nws cia li tsis muaj zog li lawm thaum nws peb tug ko tw ntawd tu nrho lawm. Nws pw da luj luam thiab nkag luag duav lawm xwb. Tiam sis qhov txaus ntshai yog peb tug hnab raj kub sai sawv tsa lub caj dab txij nkaus tib neeg. Thaum no Xwm thiaj li hais kiag rau peb tug hnab raj kub sai ntawd tias nej tseem heev thiab pom, nej ntev nej ua peb ya, nej luv nej ua ob ya. Nws thiaj li fiav teb ntag tuaj mus laj kiag rau cov nab no. Peb lub caj dab tu thooj txhij rau nws tib ntag, poob nrov pij poog ntawd, ces cov nab no cia li khov zom zaws ua ib co pob zeb thiab tawg ntsoog ua yav dhos dwb daws los mus lawm xwb. Nrov pij poog rau hauv yog tib co pob zeb luaj nkaus ncej puab plab hlaub tu tej ywj yav rau hauv. Thaum no tus poj hma luag luag duav nws nkag kuj kaw, nws thiaj li rov qab txia ntshis ua kiag ib tug hluas nkauj Hmoob zoo nkauj kawg nkaus li. Nws quaj thov quaj thov rau Xwm hais tias kom thov Xwm tso nws txoj sia thiab. Xwm thiaj li hais tias koj yuav kom kuv tso koj txoj sia dim, ua cas thaum kuv niam tij quaj thov koj koj ho tsis tso nws thiab? Yog thaum ntawd kuv tsis ceev faj ntshe kuv twb raug koj muab tua tuag lawm thiab. Kuv yog tus coj koj los rau hauv kuv lub neej, ces cia kuv mam li muab koj txiav tawm hauv kuv lub neej mus. Thaum no tus poj hma cov hwj huaj khawv koob ploj tag rau peb tug ko tw ntawd lawm. Nws tsuas txia tau ua dog ua dig thiab tsis muaj zog li lawm. Xwm thiaj li muab kiag rab ntaj ntawd fiav kiag ib ntxees, yoj kiag ib lwm, thiab teb txiav tuaj mus rau tus poj hma ntawd lub taub hau tu nrho. Thaum no nws lub taub hau cia li khov kiag ua ib lub thooj pob zeb, poob nrov tig tig toog toog saum lub sam thiaj txiav caj dab los mus. Ho lub cev cia li khov ua pob zeb tag thiab rov qab tawg ntsoog tas ua tej thooj tej thooj lawm xwb. Ua rau cov neeg tuaj nyob rau hauv qab lub sam thiaj ntawd ntsia pom, mas ua rau lawv ceeb ntshai thiab txawv kawg nkaus tsis tau pom dua ib zaug li. Thaum Xwm twb muab tus poj hma ntawd tua tuag lawm, Xwm mam li los saib Xwm tus kheej lub cev ua cas yog tib neeg. Qhov uas tam sim no Xwm tseem yog tib neeg vim rau qhov Xwm daim ntaub ua lag dub ntawd mas yog ib daim ntaub khawv koob, nws tsis yog tus poj hma ntawd daim thiab, tiam sis yog tus poj hma no nws tau mus txeeb tau los ib zaug ntawm ib tug huab tais Suav. Mas daim ntaub ua lag dub no yog ib daim ntaub uas khoom kawg nkaus li, yog looj rau lawm ces hluav taws los yeej tsis kub, dej los los yeej tsis ntub, poob dej los yeej tsis tog. Ces tam sim no nws thiaj li tseem yog tib neeg. Thaum no nws mam li xam ntuj ntuv rau ub rau no ua cas qhov txhia qhov chaw neeg nyob puv nkaus, ua cas nws ho tau los nyob rau ntawm ib lub zos zoo li no thiab. Nws tsis nco qab dab tsi li, thaum nws nco tau ces twb yog thaum nws rov qab los ua neeg ntawd lawm xwb. Xov thiaj li nce toog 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 hauv lub sam thiaj los txog ntua. Thaum no Xwm ntshai cov neeg ntawd vim rau qhov Xwm ib txwm yeej tsis tau los nyob rau hauv zos zoo li ntawd ib zaug li. Xwm ntshai hais tias nyob tsam cov neeg ntawd pom Xwm yog tsov ces lawv yuav ua cas rau Xwm thiab. Xwm tab tom yuav khiav tab sis Xov thiaj li hais rau Xwm hais tias, Kwv Xwm, kuv yog koj tus tij laug Xov, koj tsis txhob ntshai kuv. Koj saib kuv mas kuv yog koj tus tij laug hos. Xwm thiaj nres zog thiab thiaj li ntsia ntsia tuaj rau Xov. Xwm mam saib zoo zoo, Xwm thiaj li nug tias, Koj yog leej twg cas koj ho paub kuv? Xov thiaj li hais rau Xwm hais tias, Kuv yog koj tus tij laug Xov, koj tsis txhob ntshai kuv. Ces thaum no Xov thiaj li maj mam ua tib zoo qhia rau Xwm, ua rau Xwm thiaj li maj mam nkag siab. Xwm thiaj mam paub hais tias Suav txij ntua li thaum Xwm pom Xwm tus tij laug ib muag es nws tuaj tshwm plaws, ces Xwm cia li tsis nco qab hlias li lawm. Thaum ntawd Xwm thiab Xwm tus tij laug Xov nkawd mas tseem yog tsov xwb. Cas ua cas los txog rau qhov Xwm rov qab los nco qab, thaum no ua cas Xwm los yog tib neeg, Xwm tus tij laug Xov los yog tib neeg. Ces Xwm mam li mloog mloog Xwm tus tij laug Xov piav piav tag txhua tsav txhua yam. Xwm thiaj li mam paub hais tias teeb meem yog mus los li cas tiag, ces Xwm thiaj li tsis tshua ntshai lawm. Thaum no lauj, cov neeg zej zog sawv daws pom txhua tsav txhua yam, ces lawv thiaj li sib tham thiab lawv thiaj li muab Xov tsa los ua ib tug huab tais kav lub zos ntawm no mus txuas ntxiv. Ces Xov thiaj li hais tias Xov tsis kam ua tus txiv huab tais no. Thaum no tus thawj tub rog thiaj li hais rau Xov hais tias, Thawj coj Xov, koj yog ib tug uas kuv pom tau hais tias tsim nyog tshaj plaws hauv peb lub zos no lawm uas yuav los ua tus huab tais. Xov thiaj hais tias Xov tshuav me tub me nyuam nyob tom qub qab, Xov yuav rov qab mus. Ces tus thawj tub rog no thiaj li hais rau Xov hais tias, Koj tshuav me tub me nyuam los yog hais tias thaum koj tau los ua huab tais lawm, koj mam li rov qab mus cuag lawv yeej tau kawg. Tiam sis li cas cuaj kaum los Xov yeej tsis kam. Ces thaum no Nkauj Sua thiaj li hais rau Xov hais tias, Xov, kuv hais rau koj hais tias kuv pom koj thawj zaug ntawm chav ntxuav tais diav, koj tau los pab kuv zaum ntawd. Koj lub ntsej lub muag yog Yaj Kuam, tiam sis kuv ntsia xwb kuv yeej paub hais tias koj tus kheej tsis yog Yaj Kuam lawm. Koj yog ib tug neeg tshiab, tus cwj pwm tshiab, thiab hais lus los hais tshiab. Koj tus cwj pwm yog ib tug cwj pwm zoo, thiab tau los nyob rau ib tug tib neeg zoo. Yav tas los koj yog leej twg los xij, tiam sis hnub no txawm koj yog Xov los koj yeej yog kuv tus Xov, kuv yeej yog koj tus Nkauj Sua, es thov koj nrog kuv nyob thiab txhob rov qab lawm. Thaum Nkauj Sua hais li no, ces ua rau Xov ntsia kiag Nkauj Sua. Xov rov qab nco tau txhua txhua yam uas thaum Xov nyuam qhuav yuav tau Xov tus me poj niam Nkauj Sua thawj thawj tug ntawd los, nkawd ua neej sib hlub, tsis tau muaj lus sib cav sib ceg los txog ntua rau hnub uas tus poj hma no muab Nkauj Sua qee zias ntawm Xov mus lawm. Ua rau Xov nplooj siab qaug lias, nws thiaj zam tsis dhau, ces nws thiaj tau lees lub txheej los ua tus huab tais kav lub zej lub zos ntawm no mus ntxiv tom ntej lawm. Thiab Xov tus kwv Xwm los nws yeej nyiam lub neej uas los tau los nyob ua neeg zoo li ntawd thiab. Thaum no ces Xov thiaj tau qhia tus txoov mlom uas thov koob hmoov ntawd rau Xwm. Ces Xwm nws thiaj li tau mus thov koob hmoov rau puag saum tus txoov mlom saud, hais tias thov kom nws tau los ua tib neeg, es txhob yog los npua daim ntaub ntawd es thiaj tau ua tib neeg xwb. Ces nws thov tas ua cas nws zaum zaum ntawd tom ib hnub los tsis muaj dab tsi tshwm sim li. Nws xav xav nws tu tu siab hais tias li cas los ntshe yeej tsis muaj txoj hau kev uas yuav muab nws coj los ua tau tib neeg lawm. Ces Xwm thiaj ua ib siab tu tu siab ces Xwm thiaj li rov qab. Tiam sis Xwm rov qab zaum no ces Xwm tsis yog rov qab los rau lub zos Roob Zeb Dub no lawm. Xwm rov qab txoj qub qab kev uas Xwm thiab Xos nkawd tuaj, Xwm xav hais tias, Ab, ces kuv lam npua daim ntaub no mus ib nyuag ncua kev tso kuv mam li muab nws tso pov tseg, es ua ib siab rov qab ua tsov nrhiav noj hav zoov mus lawm xwb lauj. Ces Xwm thiaj rov qab lauj, tiam sis thaum no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces Xwm mus tsis tau deb pes tsawg, ces tsaus ntuj Xwm txawm mus pw rau ib lub qab tsuas. Xwm mus pw rau lub qab tsuas ces nyob rau hmo ntawd no no ces Xwm thiaj li muab daim ntaub uab lag dub ntawd coj los vov. Xwm pw ib hmo kaj ntug tag kis, ua cas Xwm hnov los no cas tsis pom daim ntaub uab lag dub lawm. Xwm nrhiav raws ris rau ub rau no seb puas pom nyob rau qhov twg es thiaj tau rov qab coj los looj dua. Xwm khoov ntshis xauj rau lub qab zeb twg los yeej tsis pom, xauj rau qhov twg los tsis pom. Thaum no Xwm xav zoj tias, Ua, zaum no ntshe yuav tsis tau rov qab los mus ua neeg ib zaug ntxiv li lawm lauj. Xwm zaum ntua ces Xwm quaj quaj, Xwm muab Xwm ob sab tes coj los so so kua muag, Xwm mam saib zoj ua cas Xwm ho tseem so tau kua muag thiab. Xwm mam saib zoo zoo no, ua cas tes los yog tes tib neeg, taw los yog taw neeg. Xwm mam xuas tsuag tsuag Xwm lub ntsej muag ua cas yog neeg, tiam sis daim ntaub uab lag dub ntawd cia li ploj li lawm. Xwm mam saib rau nraum Xwm nraub qaum qhov twg los yeej tsis pom daim ntaub uab lag ntawd li. Thaum no ua rau Xwm zoo siab kawg nkaus, Xwm thiaj paub hais tias Xwm tau los ua neeg lawm tiag tiag, tsis yog npua daim ntaub ntawd lawm. Thaum no ces Xwm zoo zoo siab kawg nkaus li, Xwm thiaj li sawv kev tsees thiab rov qab los rau tom lub zos Roob Zeb Dub, yuav los qhia rau Xov. Yuav hais txog lub sij hawm thaum uas Lwm Xeeb ob tug kwv Xov thiab Xwm nkawd tau los ua neeg ua ke lawm. Ib txwm puag thaum yau los txog rau thaum loj muaj poj muaj sev tag no los nkawd yeej yog tsov xwb, tiam sis hnub no yam uas nkawd ntshaw tshaj plaws tau tshwm sim muaj tseeb ua rau nkawd ob leeg tau los ua tib neeg nyob hauv lub zej lub zos, raws nraim li tus tij laug Xov tej lus thov rau tus txoov mlom. Tiam sis lub neej ib txwm yog tsov xwb es yog thaum tau los ua neeg lawm, nws ho yuav zoo li cas thiab ho yuav txawv lub neej ua tsov li cas? Thiab nyob li ntawm tus kwv Xwm, nws txoj kev ntshaw ib tug poj ib tug sev los nrog nws nyob ua ib ke, ho puas yuav tau raws li nws lub siab ntshaw thaum nws los ua tib neeg lawm? Yog li no nyob li ntu no kuv kuj muab npaj npaj tau, ces cia kuv muab tham li nram ntej no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem los lub caij lub nyoog mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Es yog li no thov coj caw yaum tag nrho kuv cov phooj ywg peb los koom ntu ntawm no thaum pib no mus kom txog rau thaum xaus, seb kuv ho yuav muab ntu ntawm no tham tau txawv txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog li cas. Ua tsaug ntau. Thaum tus kwv Xwm nws paub hais tias nws tau los ua neeg lawm tiag tiag li, zaum no txawm nws tsis muaj daim ntaub plaub uab lag dub ntawd lawm los nws yeej tsis rov qab mus ua tsov lawm, thiaj li ua rau tus kwv Xwm nws zoo siab kawg nkaus li. Nws thiaj li txiav txim siab rov qab los ntsib nws tus tij laug nyob rau lub zos Roob Zeb Dub, uas tam sim no nws tus tij laug Xov raug tej neeg zej zog muab teeb tsa los ua tus huab tais kav tswj lub zos Roob Zeb Dub lawm. Nws twb tau taug kev ncaim ntawm lub zos Roob Zeb Dub no mus li ib hnub kev lawm, tiam sis thaum paub hais tias yus tus kheej tau los ua neeg lawm tiag tiag, ces nws thiaj li rov qab txiav txim siab rov qab los. Ho nyob li ntawm tus tij laug Xov, thaum no tej neeg zej zog pom zoo kom Xov los ua tus huab tais kav lub zej lub zos mus ntxiv, ces Xov thiaj li tau lees lub txheej. Thaum Xov tau los ua tus huab tais lawm, ces tag nrho tej niam txiv laj mej pej xeem nrog rau tej tub rog sawv daws puav leej mloog Xov lus tag nrho. Xov yuav txib li cas los tej neeg zej zog yeej pom zoo li Xov hais. Thaum no ces Xov thiaj tau hais rau cov neeg zej zog hais tias, nej yuav kom kuv ua tus huab tais mus li yav tom ntej. Yog li no kuv thov ua nej tsaug ntau ntau uas nej tseem muab lub hwv tsam no rau kuv thiab nej tseem muab kuv saib rau lub sam xeeb. Kuv zoo siab kawg nkaus tsis pom qab yuav ua nej tsaug li cas, ces cia kuv muab kuv txoj sia thiab kuv lub neej no coj los pov los thaiv kom lub zej lub zos tsuas muaj ntsib kev nyob nyab xeeb thiab noj qab nyob zoo xwb. Tiam sis kuv yuav thov ib nqi ua ntej kuv yuav los ua tus huab tais. Ces thaum no tus thawj tub rog thiaj li hais rau Xov hais tias, tus thawj Xov, koj yuav hais dab tsi, koj yuav thov dab tsi los peb yeej kam tag nrho. Tsuas yog koj hais ib los thiab koj lees hais tias koj yuav los ua peb tus huab tais xwb. Xov thiaj li tias yog li ntawd mas nej lub zos no muaj huab tais vim yog thaum ub los pem Suav los tus huab tais no nws kav ntau lub zos ntau lub nroog, thiaj li hu tau hais tias yog ib tug huab tais. Lo lus hais tias ib tug huab tais no yuav tsum yog kav kom tag yim meem liaj yim meem teb, thiab yam tsawg tsawg kawg los yuav tsum yog peb lub nroog thiaj li yuav hu tau hais tias yog ib tug huab tais. Tiam sis tam sim no lub zos los puas lub nroog ntawm no tsuas muaj li 108 no xwb. Ces ua ntej kuv yuav nce los zaum lub rooj saum no kav lub zej lub zos, kuv yuav thov muab lub hwj chim huab tais no hloov los ua ib tug toj xeem kav lub zej lub zos xwb, los puas yog kav lub nroog xwb. Es txij no tod kuv yuav tsis thov siv lub hwj chim huab tais lawm. Nyob li ntawm kuv ces tsuas yog ib tug toj xeem rau lub nroog ntawm no lawm xwb. Kuv yuav muab 70% ntawm cov tub rog xa nyias rov qab mus nyias vaj nyias tsev, rov qab mus khwv noj khwv haus hlub nyias niam nyias txiv thiab hlub nyias txij nyias nkawm. Ho 3% ntawm tag nrho cov tub rog, yog leej twg txaus siab los ho nrog kuv nyob, tiam sis yuav tsis zoo li yav tas los tus txiv huab tais qub lawm. Txoj kev sau se kuv yuav tsis sau ua hli lawm, ib xyoos no mam li sau ib zaug lawm xwb, thiab kuv yuav muab txo nqis li 3% ntawm yav tas los uas tus txiv huab tais qub tau sau. Ua li no txhawm rau qhov kom cov niam txiv laj mej pej xeem lawv ho tsis txhob khwv khwv thiab, kom lawv khwv los ho txaus rau lawv noj thiab. Cov tub rog uas nrog kuv nyob txhua leej txhua tus, nyias yuav tsum muaj nyias qav num. Sawv daws yuav tsum nrog kuv ua kuv li liaj teb coj los yoog ncauj yoog lo, thiab txhua txhua rau lub hli twg yuav tsum muaj kev ntsuam xyuas, yog hais tias yim neeg twg txom nyem, yuav tsum tau hu tuaj qhuab ntuas thiab nrhiav kev txhawb pab kom lub neej caum cuag cov. Tag nrho nej cov pej xeem thiab cov tub rog puas pom zoo li kuv hais no? Ces cov pej xeem lawv sawv daws hais tib lo lus thiab qw zom zaws hais tias pom zoo kawg, yog ib qho uas zoo kawg nkaus, thiab yog yam uas cov pej xeem ntshaw tshaj plaws ntawm tus txiv huab tais los puas yog tus toj xeem tam sim no. Ces thaum no Xov uas yog tus toj xeem Xov thiaj li hais rau cov laj mej pej xeem hais tias, yog li ntawd, cov niam txiv laj mej pej xeem nej puas tshuav leej twg puas tshuav lus nug los puas yog qhov hais tias tsis txaus siab li cas thiab? Thaum no thiaj li muaj ib tug poj niam los tawm nraj neej lawm, nws thiaj li tau nug rau tus toj xeem Xov hais tias, yawg hlob toj xeem, yog li ntawd ne, hais txog cov txiv neej txoj kev yuav poj niam niam hlob niam yau ne, koj yuav txiav txim li cas? Xov thiaj li tias qhov ko kuv yuav txwv tuag nthi los yeej tsis tau thiab. Ces cia kuv hais li no, yog tus txiv neej twg yuav yuav niam loj niam yau yuav poj niam tsawg tus los yeej tau, tiam sis yuav tsum yog tus niam loj xub thawj ntawd nws pom zoo. Yog nws tsis pom zoo, yuav tsis pub rau tus leej txiv ntawd yuav niam yau. Li no koj ho puas pom zoo? Ces cov poj niam thiaj li qw zom zaws hais tias li ntawd zoo kawg lawm, zoo dua qhov cia rau cov txiv neej yuav niam yau es hais tsis tau ib lo, tas li tus txiv huab tais qub tau ua dhau los. Ces thaum no Xov thiaj li tau hais rau cov tub rog hais tias, kuv cov tub rog tag nrho, kuv hais rau nej sawv daws hais tias, li cas los lub zej lub zog yeej tseem yog peb lub. Kuv yuav tso nej rov qab mus vaj mus tsev los yog thaum twg muaj kev kub ntxhov, peb sawv daws yuav tsum sib koom tes sib pab pov thaiv lub zej lub zog. Yog nej leej twg ho xav hais tias ua tub rog ntev lawm nco lub vaj lub tsev, xav mus nrog niam thiab txiv nyob, pab tej laus, xav mus nrog poj nrog sev nyob, npaj lub neej, los kuv caw nej rov qab mus tsev tau. Ho yog nej leej twg ho xav hais tias txawm yuav tiv kev txom nyem los yuav nrog kuv nyob, ua kuv cov tub rog mus ntxiv, los kuv yeej txais yuav nej. Ces thaum no cov tub rog coob leej ntau tus, tus twg los tus yuav nyob ua tub rog mus ntxiv. Thaum no ces cov yuav mus vaj mus tsev yog cov tsawg xwb, ho cov yuav nyob ua tub rog rau tus toj xeem Xov no mus ntxiv yog cov coob xwb. Ces txij hnub ntawd los Xov thiaj li tau ua ib tug toj xeem nyob rau lub nroog, los puas yog lub zos Roob Zeb Dub ntawd los, ho cia rau Nkauj Sua los ua tus niam toj xeem. Mas ib txwm Xov yeej yog tus swm lwm xeeb dua Xwm, ho nyob li ntawm Xwm mas nws tsis tshua nyiam nrog phooj nrog ywg thiab tsis tshua kheev hais lus npaum li Xov. Thiab ib qho ntxiv, txij li thaum Xov nws tau Yaj Kuam lub cev, ces nws txawm pib xyaum los coj li neeg, ua ib yam li tib neeg thiab noj li tib neeg. Nws mam li pib los xyaum ua neeg, ua txhua txhua yam ib yam li tib neeg ua, txog ntua rau qhov uas nws tua tau tus poj hma peb tug ko tw ntawd. Ho thaum no Xwm nws tig rov qab los rau hauv lub nroog Roob Zeb Dub. Thaum cov neeg zej zog pom Xwm, zaum no thiaj yog thawj thawj zaug uas lawv pom Xwm tiam sis Xwm tsis npua daim ntaub ua lag plaub ua lag dub ntawd. Tiam sis kuj tsis txawv ntsej txawv muag rau cov neeg zej zog npaum li cas thiab. Thaum no ib tug tub rog thiaj li khiav khiav nkag kiag los rau hauv lub vaj loog thiaj los tshaj xov rau tus toj xeem xov hais tias, Yawg hlob toj xeem, koj tus kwv Xwm nws rov qab los lawm. Thaum no ua rau Xov zoo siab heev, Xov thiaj li tawm plaws tuaj nyob rau qhov rooj los ntsia no, ua cas Xwm los tshaj nyuj nyo thiab ua lub ntsej muag luag ntxhi zoo siab hlo rov qab los. Qhov ua rau Xov ceeb thiab zoo siab tshaj plaws yog Xwm nws los zaum no tiam sis tsis pom Xwm npua daim ntaub plaub lag dub lawm. Qhov no qhia tau hais tias txawm Xwm tsis npua daim ntaub ntawd lawm los Xwm yeej yog tib neeg lawm. Xov kuj tseem tsis tau ntseeg tas tas thiab vim rau qhov hais tias Xov thiab Xwm nkawd ob leeg puav leej txawj txiav ua tib neeg. Tiam sis txoj kev txiav ua tib neeg li ntawd nws yeej tsis kav ntev li. Xov kuj xav ntev xav ntau tiam sis Xov kuj nqis tsuag tsuag saum lub tsev no los mus thiab nqis tuaj qawm lias Xov tus kwv Xwm. Me kwv, koj mus tau ob niaj peb hnub no tij laug txhawj koj heev, koj rov qab los lawm zoo siab kawg nkaus li. Ces tus kwv Xwm thiaj li hais tias, Yog kawg tij laug, kuv rov qab los zaum no kuv zoo siab kawg nkaus li thiab. Ua li ntawd cia rau wb mus saum tsev tso kuv mam li tham qhia koj. Yog lawm kuv los yeej tos mloog xwb thiab. Nkawd thiaj li nce mus rau saum tsev. Thaum no Xov thiaj li hais kom tej ntxhais txib lawv npaj zaub npaj mov. Thaum lub sij hawm no ces Xov thiaj li noog rau Xwm hais tias, Me kwv, tij laug kom koj mus thov koob hmoov no, koj mus thov zoo li cas xwb? Ua cas zaum no koj los koj ho tsis npua daim ntaub plaub ub lag dub lawm? Tus kwv Xwm thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Tij laug, kuv mus zaum no, kuv mus thov koob hmoov ntawm tus txoov mlom koj hais ntawd. Hnub ntawd kuv mus thov tag, ua cas kuv tos tos ib tav su tsaus ntuj ntais ntawm qhov chaw uas tus txoov mlom nyob ntawd ib hnub los ua cas tsis pom dab tsi txawv txav li. Kuv thiaj li tu siab nrho thiab xav zoj hais tias tej zaum ntshe tus txoov mlom no yeej tsis pab kuv. Kuv twb txiav txim siab hais tias cia kuv rov qab mus nyob wb lub qub zej qub zog, tiam sis kuv taug taug kev mus, kuv xav hais tias cia kuv ua neeg ua zaum kawg, ces kuv thiaj tsis tau muab daim ntaub plaub lag dub ntawd hle cia. Thaum kuv mus pw, ces kuv thiaj ua ib siab muab daim ntaub plaub lag dub ntawd coj los vov. Ua cas kab kab ntug kuv mam li hnov los no, ua cas kuv twb tsis nco qab txog daim plaub ub lag ntawd lawm. Sawv ntxov kuv nqhis nqhis dej, ces kuv txawm npaj mus nrhiav dej haus thiab ntxuav muag no, ua cas thaum kuv mus txog rau nram ntug dej, kuv mam li ce dej los ntxuav muag. Kuv mam saib no, ua cas kuv tseem yog tib neeg, kuv thiaj xav zoj hais tias, Ab, kheev lam kuv lam yog tib neeg xwb mas. Kuv mam xav txog kiag kuv daim plaub ub lag dub tam sim ntawd, ces kuv mam xuas zoj qhov twg no ua cas tsis pom li. Thaum no kuv txawm txhawj txawv ceev hais tias ua cas tsis pom kuv daim plaub ub lag ntawd lawm. Kuv thiaj li los nrhiav txog qhov twg no los ua cas yeej tsis pom li. Kuv xav hais tias ntshe zaum no kuv ces ntshe tsis tau los ua neeg ntxiv lawm. Tiam sis kuv mam saib tseeb tseeb kuv tus kheej no twb yog neeg, kuv twb tsis tau yog tsov li kuv txoj kev ntshai. Thaum ntawd kuv muab ntshai dhau lawm kuv thiaj tsis nco qab hais tias kuv tseem yog tib neeg. Kuv mam saib kuv tus kheej tseem yog neeg tiam sis daim plaub lag dub ntawd nws ploj lawm. Kuv thiaj xav hais tias ntshe kuv tsis nco qab es ntshe kuv txia ua neeg lawm xwb. Kuv thiaj rov qab txia mus ua tsov no tiam sis kuv txia tsis tau lawm. Thaum kuv paub tseeb tseeb hais tias kuv tau los yog neeg lawm tiag tiag, thaum no mas kuv ib ke ntshai thiab ib ke ho zoo siab thiab. Kuv zoo siab hais tias ntawm no yog wb txoj kev ntshaw puag thaum wb tseem yau yau los, tiam sis kuv ho ntshai hais tias kuv twb tsis tau yog tib neeg dua li es kuv yuav ua li cas? Yog tib neeg ne ho yuav ua txoj twg thiab yuav ua li cas thiaj li yuav ua tau neeg? Tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yog tseem tshuav koj ua tij thiab kuv zoo siab kawg nkaus li kuv thiaj rov qab los nrhiav koj. Thaum no Xov thiaj li hais tias zoo kawg nkaus li, zaum no wb ob leeg tau los ua neeg raws li siab ntshaw siab xav lawm. Zoo siab tshaj plaws tsis muaj dab tsi pauv tau. Wb lub neej yav tas los nyob nruab zoov nruab tsuag, ua dab ua tsov, nrhiav hnub noj hnub nrhiav hmo noj hmo xwb. Hnub no wb ob kwv tij tau los ua neeg lawm tiag tiag. Cia rau tag kis tij laug mam li npaj ib pluag noj kom tsim nyog. Ces Xwm thiaj li nug rau Xov hais tias, Tij laug, es yog li ob tug me nyuam ne, ob tug me nyuam uas koj muab tso tseg rau tij laug Vaj Xeeb, nkawd tseem yog tsov xwb thiab yeej tsis muaj txoj hau kev uas yuav coj nkawd los ua tau tib neeg li. Yog lwm hnub rov tau sib ntsib, koj ho yuav hais li cas rau nkawd? Xov thiaj li hais tias, Qhov ko kuv kuj tseem xav tsis tau tau thiab, tiam sis kuv xav hais tias kuv yuav mus coj nkawd los nrog kuv nyob, thiab kuv yuav coj nkawd mus thov tus txoov mlom uas wb tau mus thov ntawd. Xwm thiaj li hais tias, Tij laug, tus txoov mlom ntawd pab tau wb los ua tib neeg yeej yog tiag, tiam sis nws puas yuav pab tau txhua txhua leej, thiab nws puas yuav leej txhua txhua zaus mas kuv ntshai nyob tsam luag tsis pw luag qub zeg xwb lauj tij laug. Xov thiaj li hais tias, Li cas los sim thiaj li yuav paub, yog tsis sim ces yeej yuav tsis muaj hnub paub li. Tiam sis wb ho los deb heev lawm, yog yuav rov qab mus rau lub nroog Tsua Twm Tswb, yog yuav mus raws zej raws zos mus es kom muaj kab muaj kev, mas yuav tsum tau siv sij hawm li peb lub hlis mam li rov qab mus txog. Tiam sis ho yog yuav mus raws txoj kab, raws hav zoov hav tsuag, ces lub sij hawm kuj yuav luv los li 15 hnub mam li mus txog thiab. Tsis tas li ntawd los ntuj deb kev ncua ntev, yuav mus yuav los, xyov yuav ntsib teeb meem xwm txheej dab tsi nyob tom tog kev tos yus kuj yeej tsis paub li. Kuv los kuj tseem nyuaj siab kawg nkaus li thiab tiag me kwv. Ces tus kwv Xwm nws thiaj li hais rau tus tij laug Xov hais tias, Tij laug, koj tsis txhob txhawj. Li cas los thaum ub wb twb kawm tau txuj me ntsis me ntsis thiab. Nim no txawm lub dag lub zog yuav tsis loj li thaum ub lawm los txuj ci tes taw yeej tseem muaj. Koj yog tus muaj poj muaj sev lawm, koj muaj lub luag hauj lwm yuav ua ces rau kuv mam li rov qab mus coj mus tos ob tug me tub tuaj. Wb tuaj tau ntau hnub ntau hli, ntshe ob tug me nyuam yuav nco wb heev li lawm. Tshaj plaws yog koj tus ua tij laug, koj yog nkawd txiv, ntshe nkawd yuav nco koj txhua hnub txhua hmo li. Li cas los koj kav tsij nyob tua lub luag hauj lwm thiab saib xyuas lub zej lub zog, ces kuv npaj tso peb hnub tom ntej no kuv mam li rov qab mus tos nkawd tuaj. Ces tus tij laug Xov thiaj li hais tias, Me kwv, yog yuav mus wb ob leeg mus, muaj dab tsi thiaj li tau sib hlub sib pab. Tus kwv hais tias, Tsis tau tij laug, kuv mam li mus ib leeg xwb los yeej tsis ua cas. Lub zej lub zog, tej niam txiv laj mej pej xeem los muaj kev cia siab rau koj xwb, koj yuav tsum nyob tua lub teb lub chaw. Ces tus kwv Xwm, nws thiaj tau npaj nws tus kheej thiab txheev nws cov khawv koob, kawm nws cov khawv koob hwj huaj. Thaum lub sij hawm uas nws tseem ua tsov ntawd, nws rov qab muab coj los txheev dua kom cov khawv koob nws rov qab muaj zog, ua ntej thaum yuav sawv kev rov qab mus rau lub nroog Tsua Twm Tswb. Dhau mus peb hnub tom qab, ces tus toj xeem Xov los puas yog tus tij laug Xov nws kuj ntes tau ib tug nyuj coj los tua noj ua kev zoo siab rau nkawd ob kwv tij, thiab txhawm rau qhov kom txhob ua kev ceeb ntshai rau lub zej lub zog. Ces thiaj qhia rau tej neeg zej neeg zos hais tias tua ua noj ua kev zoo siab uas yuav xa tus kwv rov qab mus qub zej qub zog mus saib lub zej lub zos mas rov qab los. Ces thiaj caw tag nrho tej neeg zej neeg zos sawv daws tuaj noj ua kev zoo siab lom zem ib hnub tsaus ntuj. Ces tag kis ntawd sawv ntxov, tus kwv Xwm nws thiaj li tau npaj nws tus kheej, nws thiaj txiav txim siab yuav rov qab los mus coj ob tug me nyuam. Tiam sis nws ho los mus raws txoj kab txoj kev qub uas thaum ntawd nkawd ob kwv tij hla zoov hla tsuag tuaj mus xwb. Vim tias tus kwv Xwm nws txiav txim siab hais tias yuav los mus txoj ntawd thiaj li ze thiab thiaj yuav sai. Tus kwv Xwm nws nyiam ua dab tsi ua sai sai xwb, nyiam kom mus tsuag tsuag rov qab los tsuag tsuag xwb. Hais ncaj hais tias nws lub siab yeej ceev zog tus tij laug Xov. Tus tij laug Xov cia nws mus xaiv cuab yeej ywj nws lub siab nyob rau ntawm chav rau cuab yeej cuab tam ua rog. Tus kwv Xwm mus xaiv xaiv ib tag kis, nws txawm mus xaiv tau ib rab hneev nti thiab ob rab ntaj. Ces nws txawm muab ob rab ntaj ntawd coj los sib ua ib ke, sib tshooj pes daws rau ntawm lub duav sab laug ntawd, ho muab rab hneev khuam kiag tuaj rau saum xwb pwg. Ces nws txawm sawv kev tuaj mus lawm. Tus kwv Xwm no nws ua dab tsi nws nyiam ua ntsiag to xwb. Ces lub sij hawm nws yuav sawv kev tuaj mus ntawd nws thiaj tsis tau qhia rau leej twg li. Thaum nws twb npaj tau tej cuab yeej txhij vog lawm, ces nws mam hais rau tus tij laug Xov hais tias, Tij laug, kuv yuav sawv kev nyob rau tag kis no lawm. Tus tij laug Xov thiaj li hais rau tus kwv Xwm hais tias, Cas koj ho tsis qhia rau tij laug es tij laug thiaj paub qhia tej neeg zej zog, es lawv thiaj tuaj xa koj ua dej siab rau koj mas me kwv. Tus kwv Xwm thiaj hais rau tus tij laug Xov hais tias, Koj yeej paub kuv zoo tij laug. Ib qho ntxiv kuv tsis nyiam kom muaj tib neeg coob coob tuaj ua li ntawd. Tseeb tiag kuv lam nrog tus poj hma los nyob rau lub nroog Tsua Twm Tswb no tau ntau hnub ntau hli, tiam sis qhov tseeb tiag kuv twb tsis nco qab hais tias kuv los li cas los thiab kuv tau ntsib leej twg pom leej twg dua lawm. Qhov kuv nco tau ces yog thaum kuv sawv nyob rau saum sam thiaj, tej neeg coob coob ua vig ua voog. Thaum ntawd ces tos pom tus poj hma twb sawv pem kuv hauv ntej lawm xwb. Ho yog hais tias neeg coob npaum li ntawd yuav cia li kom kuv mus sawv nyob rau saum sam thiaj zoo li ntawd, kuv tsis muaj tsab peev xwm yuav ua tau li ntawd li tij laug. Thaum no tus tij laug Xov thiaj li hais tias, kuv nkag siab koj zoo. Kuv paub hais tias koj yuav tsum mus ntsiag to li no kuv thiaj li npaj tau mov su thiab npaj tau ncuav, tau nqaij qhav rau koj tib si lawm. Tus kwv Xwm thiaj li nug hais tias, tij laug, tej ko koj yuav npaj ua dab tsi? Kuv mus txog tog kev kuv mam nrhiav xwb. Tus tij laug Xov thiaj li hais rau tus kwv hais tias, me kwv, nws tsis yooj yim li yav tas los wb tseem yog tsov lawm. Yog tib neeg koj yuav sawv kev mus rau ib qho twg koj yuav tsum npaj tej no, ho yog koj tsis npaj ces koj kawg tshaib plab xwb. Tiam sis tij laug, kuv twb npaj rab hneev lawm, tsis txhob txhawj. Tus tij laug Xov thiaj li hais tias, tiam sis koj twb tsis tau siv dua ne. Tus tij laug hais li ntawd tag nrho xwb cas tab sis pom kiag tus niam tij nqa kiag ib pob khau hnab hnyav ntsawv coj los cev kiag rau tus kwv hais tias, me kwv, niam tij thiab koj tij laug wb npaj tau me ntsis zaub mov no rau koj mus txog tog kev koj thiaj tau noj. Tus kwv Xwm ntsia kiag rau tus niam tij, nws rov qab xav txog nws tus niam tij qub thaum ub uas zoo nkaus ntawd thiab, thiab yeej ib txwm hlub nws tsis tau cem thiab hais lus nchav rau tus kwv Xwm ib zaug dua li. Ces tus kwv Xwm nws thiaj li txais kiag pob khaub hnab ntawd thiab nws ua lub ntsej muag ntshaus ntshov tsis luag ib suab li. Nws khoov ntshis, ces nws txawm hais rau tus tij laug Xov hais tias, tij laug, kuv mus lawm. Tus niam tij thiab tij laug tuaj xa txog rau ntawm qhov rooj, ces tus kwv cia li mus ntxov ntxov lub hnub twb tsis tau tawm, tsuas yog hais tias lub ntuj dawb dawb puag tim qab ntug xwb. Tus tij laug Xov thiaj li hais rau nws tus poj niam Nkauj Suav hais tias, Nkauj Suav, txhob xav li cas rau kwv Xwm na. Tsim nyog nws yuav hais ua tsaug rau koj lawm, tiam sis nws yog tus neeg dub dub muag, thiab nws lub neej poob ntees ib zaug lawm, es ntshe nws tus tu siab tsis pom qab tham qhia leej twg. Tas no los nws thiaj li tsis luag ib suab rau leej twg li. Nkauj Suav thiaj li hais rau Xov hais tias, koj txiv, kuv tsis xav li cas. Kuv ntsia hauv nws lub ntsej muag xwb yeej pom nws txoj kev nyuaj siab lawm. Ntshe nws yuav tu siab rau nws tus me poj niam uas tau los ntxias dag nws zaum no kawg nkaus li. Ces rau zaum no nws mus coj ob tug me nyuam los, wb mam li nrhiav poj nrhiav sev rau nws, seb nws ho puas yuav kaj siab zog tuaj. Ces Xwm nws tuaj mus lauj, thaum no nws tuaj tuaj ib hnub tsaus ntuj ntais, ces nws txawm tuaj mus txog ntua rau ntawm lub qhov tsua uas Yaj Kuam thiab Yaj Kuam tus xib fwb nkawd nyob lauj. Nws thiaj xav zoj tias, ab, tsaus ntuj lawm, ces kuv mus so nyob rau ntawm tus npawg Yaj Kuam ntawd thiab mus ntsib nws tus xib fwb, thov lus qhuab qhia ntawm nws, es cia rau tag kis kuv mam li sawv ntxov mus. Ces tus kwv Xwm thiaj li los rau ntawm lub qhov tsua. Thaum tus tsov Yaj Kuam nws pom dheev tus kwv Xwm, nws thiaj li nyooj lawm ib suab. Nws mam saib zoo zoo no, tus ntawd ces twb yog Xov tus kwv Xwm ntag. Yaj Kuam thiaj li hais rau kwv Xwm hais tias, Ub, me kwv Xwm, yog koj los siab, ua cas koj los tuaj txog rau ntawm no? Ces Xwm thiaj li hais rau Yaj Kuam hais tias Xwm yuav los so nyob rau ntawm no ib hmos, thiab kaj ntug tag kis Xwm yuav rov qab mus rau lub nroog Tsua Twm Tswb. Ces nyob rau hmo ntawd Xwm thiaj tau mus pw so nyob rau ntawm Yaj Kuam thiab Yaj Kuam tus xib fwb lub qhov tsua. Ces thaum Xwm nws tuaj so nyob rau hauv Yaj Kuam thiab Yaj Kuam tus xib fwb lub qhov tsua ntawd, Xwm thiaj li qhia rau Yaj Kuam tus xib fwb uas yog tus tsov dawb laus laus tej plaub hwj txwv mas ntev ti nkaus mus nram hauv siab. Thaum no mas nws yeej zaum quav tes quav taw zoo yam li tus neeg xwb. Yog tsis yog nws yuav tawm sawv kev deb mas nws yeej tsis lam txim ua tsov li. Thaum no Xwm thiaj tau qhia rau Yaj Kuam tus xib fwb hais tias Xwm yuav rov qab mus li ntawd. Ces Yaj Kuam tus xib fwb thiaj li qhia rau Xwm hais tias, Ub, me tub na, yog koj yuav rov qab no mas kuv qhia rau koj na, mus li peb hnub kev rov qab txoj qub qab kev uas nej tuaj ntawd, muaj ib tug niam dej nyob rau nraud, mas nyob rau nraud muaj ib tug tim tswv phem thiab tsim nyom kawg nkaus li na. Nws yog tus saib xyuas tus niam dej ntawd nrog rau ob sab zoov uas nyob ze rau ntawm tus niam dej ntawd tib si. Yog leej twg yuav hla mus los mas yog dua ntawm cov tsiaj qus los puas yog cov tsiaj uas nws tu lawm no mas yog leej twg yuav hla kev mus los yuav tsum tau ntsuas zog kom yeej nws tso mas nws thiaj li yuav tso kev rau tus ntawd mus. Ho yog tsis li ntawd no mas yuav tsis tau kev mus li. Ces Xwm thiaj li nug rau tus xib fwb ntawd hais tias, Ub, xib fwb, ua ciav thaum kuv thiab kuv tij laug peb tuaj ua cas tsis ntsib dab tsi li? Tus xib fwb laus ntawd thiaj li hais rau Xwm hais tias, Neb mas tej zaum tsis ntsib na, tiam sis tus poj hma nws yeej ntsib lawm. Tsuas yog hais tias tus poj hma nws tawm tsam yeej lawm xwb. Qhov uas koj thiab koj tus tij laug Xov neb tsis ntsib no mas, tus dab tim tswv ntawd ib lub hlis no nws yuav so peb zaug, los puas yog yuav so peb hnub. Nws yuav so hnub xiab 7, xiab 9, thiab hnub xiab 15 nkaus xwb. Mas nyob li hnub no twb yog hnub xiab 15 kiag lawm. Tab tom koj sawv kev tag kis mus, ces xiab 16, 17 thiab xiab 18 koj mus txog ntua xwb. Mas koj yuav tau ua tiag tos kom txog rau lwm lub hli tso, es kom rov qab los txog rau xiab xya thiab xiab cuaj ntawd koj mam li mus thiaj li yuav tsis phom sij rau koj. Thaum no ces Xwm thiaj li nug rau tus xib fwb ntawd hais tias, Xib fwb, es yog li ntawd ne tsis muaj lwm txoj hauv kev li lawm los? Yog koj yuav mus lwm txoj hauv kev ces rov qab qub qab es hla zej hla zos kom dhau tus niam dej ntawd mus rau puag nram qab deg Hmoob tej zos tuaj mus xwb. Ho yog tsis li ntawd mas koj yuav tsum mus rau puag pem hauv dej, sib sij hawm mus kom nto rau puag pem hauv dej mas yuav tsum yog tsib hnub los pem los mas rov qab tsib hnub thiab. Ces thaum no tus kwv Xwm ntawd thiaj li hais tias, Ob, xib fwb, yog zoo li ko no mas kav liam, yog tus poj hma ntawd nws twb tuaj dhau, tej zaum kuv los nyaj yuav tsis ntshai dab tsi thiab. Tus xib fwb ntawd thiaj hais tias, Ub, li cas los yog koj yuav mus kom tau xwb xwb no mas, tus tim tswv no yog ib tug heev heev dhau lawm. Nws twb yeej kav tas ib tug niam dej loj thiab ntev tag npaum ntawd, kuv tsuas pom tus poj hma thiaj li tawm tsam yeej xwb. Yog li cas los koj yuav mus no, nyob rau puag saum hauv tsua saud, muaj ib tsob txiv vaj khaum nyob rau puag saum hauv tsua saud, nws txi ncw ncw tag zog li. Tiam sis txhua txhua lub txiv vaj khaum yuav tsis zoo ib yam nkaus. Cov kob yuav sib txawv, nws yuav muaj txhua txhua hom kob nyob rau hauv tag nrho li. Yog tsob vaj khaum uas loj thiab ncw kawg nkaus li, mas nws yuav muaj peb lub na. Peb lub ntawd mas yuav yog peb lub uas koj noj tas lawm ces yuav ntxiv koj lub dag lub zog kom loj thiab ntxiv koj cov hwj huaj kom muaj ntau zuj zus tuaj. Ho dua li lwm lwm hom kob mas muaj qee kob koj noj tas yuav ua rau koj lub zog tsuag, qee kob koj noj tas yuav ua rau koj lub qhov muag tsis pom kev. Muaj ntau kob koj noj tag yuav ua rau koj qog qeb tau, txog rau qhov tuag kiag los yeej muaj li. Tiam sis yuav muaj peb lub nkaus xwb. Peb lub ntawd yog koj noj tas ib lub twg lawm, mas koj thiaj li yuav muaj tsab peev xwm mus tawm tsam yeej tus tim tswv ntawd na. Ces thaum no Xwm thiaj tau nug rau tus xib fwb hais tias, Xib fwb, yog li ntawd kob uas koj hais ko nws yog kob zoo li cas tiag? Tus xib fwb ntawd thiaj tau qhia rau Xwm hais tias, Koj saib lub txiv vaj khaum twg, yog koj tsis paub hais tias nws yog kob dab tsi li lawm, ces lub ntawd ntag yog lub uas koj yuav tsum tau de noj. Kuv hais li no txhais tau hais tias thaum koj saib lub txiv ntawd zoo nkaus li nws yog kob daj, tiam sis koj xav zoj hais tias tsam yog lwm kob, thaum no ces nws mus hloov kiag ua lwm kob ib yam li koj hais lawm thiab, raws nraim li koj xav thiab. Koj ntsia lub txiv ntawd yuav hloov mus raws li koj xav. Thaum no koj yuav tsis paub tseeb li lawm hais tias lub txiv no nws yog kob dab tsi tiag. Lub ntawd ntag yog lub uas koj yuav tsum de kom tau. Xwm thiaj li nug hais tias, Xib fwb, es lub tsua koj hais no yog lub tsua uas koj nyob ntawm no ntag los? Tus xib fwb ntawd thiaj li hais rau Xwm hais tias, Tsis yog thiab, tiam sis koj nce lub tsua uas kuv nyob ntawm no ntxeev rau sab nraud, koj yuav pom lub tsua ntawd sawv ntseg ntsos npaum nkaus li txawb ncej rau xwb. Puag saum hauv tsua koj ntsia yuav pom muaj ib tsob ntoo vaj khaum loj loj nyob rau saud. Lub tsua ntawd koj ntsia yeej tuaj ntoo tuaj zoo ntsuab xiab rau. Nws yog lub tsua ntseg ntseg tag zog, tiam sis kuj muaj ib co ntoo tuaj tau rau thiab. Cov ntoo ntawd koj ntsia nws lam me me li ntawd, tiam sis nws muaj hnub nyoog txhiab txhiab pua pua xyoo lawm xwb. Nyob kiag rau puag saum nco thiaj li muaj ib tsob vaj khaum uas loj tshaj plaws nyob rau saud xwb. Ces Xwm thiaj li hais rau tus xib fwb tias, Ua koj tsaug xib fwb. Ces rau kaj ntug tag kis kuv mam li sawv ntxov mus rau puag nraum lub tsua koj hais ntawd, kuv mam li mus de kom tau lub txiv ntawd. Ces Yaj Kuas tus xib fwb thiaj hais rau Xwm tias, Ua li ntawd mas me tub, yog tag kis koj mus no ces ceev faj koj tus kheej kom zoo thiab. Xwm thiaj li tias, Ua li ntawd mas xib fwb. Ces nyob rau tag kis kaj ntug, Xwm thiaj npaj tib ntxov, Xwm thiaj sawv ntxov tsees ces Xwm tuaj mus ntawd lauj. Xwm nce nto plaws lub roob tsua uas ntawm lub qhov tsua Yaj Kuas thiab Yaj Kuas tus xib fwb nkawd nyob ntawd, ntxeev hlo rau puag sab nraud. Thaum no Xwm sawv kiag puag saum ncov tsua siab saib tuaj mus rau lub tsua uas Xwm yuav tuaj npaj tuaj mus nce ntawd no, ntuj, tib lub tsua mas ntseg ntsos npaum nkaus li txawb ncej xwb ntag. Ntseg tsis ntse rau puag saum ub li lawm, haj tseem siab tshaj lub uas Xwm nce tuaj txog ntawd peb npaug thiab. Cov ntoo tuaj raws ob sab tsua li tus xib fwb hais ntawd mas twb tsis tshua muaj thiab khab seeb, tuaj sib kaj sib kuag xwb, pom tsag tsua ces dub nciab, du lwb lug xwb lauj. Xwm thiaj li rov qab nqis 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 mus ti nkaus puag hauv taw tsua. Thaum Xwm mus txog ntua rau lub taw tsua uas yog lub tsua muaj tsob vaj khaum ntawd lawm ntag, kiag hauv lub taw tsua no tuaj mus xwb ces twb ntseg ntso lawm. Hauv taw tsua no mas ntxhov quav niab xwb lauj. Xwm nce maub nce txeem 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 nce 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 tuaj mus nto plaws ib theem lawm ntag. Tseem tshuav deb li ntawd ob theem ntxiv thiaj mas thiaj li yuav nto puag saum ncov, ces Xwm thiaj li nce. Thaum no ces cov ntoo uas yuav tuav nce tuaj mus muaj sib lawm zuj zus. Muaj tej qho ces yuav tau rho tes tuav tej niag npoo tsua, tej niag ki me me nqaim nqaim tuaj mus lawm xwb. Yog ib qho uas txaus rhiab thiab txaus ntshai, rhiab qhov muag kawg nkaus li. Xwm nce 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 tuaj mus nto kiag theem thib ob lawm ntag. Theem thib ob xwb ces twb siab tshaj lub ncov tsua uas puas tab Xwm tuaj nce nto ntawd lawm thiab. Thaum no mas cua tuaj hliv laws lawm xwb lauj. Ua cas txawm pib hnov ib co suab liab suab cuam quaj, zoo nkaus li quaj ze ze saum toj saud lawm xwb ntag. Xwm thiaj xav zoj, Ab, puag saum tej no tseem muaj liab cuam thiab cas ne? Ua cas liab cuam yuav nyob siab ua luaj li? Xwm thiaj ua tiag nce ua tiag nce mus ntxiv no ua cas muaj ib pab liab thaj tsam li ntawm kaum tawm tus ntawd. Cov liab no mas nws tsis yog tib hom liab xwb, muaj kaum tawm tus xwb tiam sis cov liab no nyias muaj nyias ib hom, tiam sis ua cas ho nyob tau ua ke thiab txawv kawg nkaus li. Ces cov liab no txawm los ze zuj zus rau ntawm Xwm thiab los quaj ib iab rau Xwm, zoo nkaus li lawv tsis pom zoo kom Xwm nce tuaj. Thaum no Xwm twb nce tuaj ze ze lawm, nyob hauv no ntsia tuaj mus ces twb pom tsov vaj khaum tseeb tseeb lawm, twb pom cov txiv ces txiv daj vog ntsuab vog, txaij vog mus nkaus li tus xib fwb hais ntag. Xwm thab niam quav ntsej cov liab, tiam sis thaum no cov liab quaj qw quaj qw rau Xwm, Xwm tsis quav ntsej. Ces ua cas tib pliag zoj xwb, Xwm nce mus txog kiag rau ntawm ib theem qhov ntawd ces cov ntoo ib txhiab xyoo txawm ntau zuj zus lawm ntag, txawm pib ntxhov. Xwm saib zoj ntawm npoo tsua ntawd no ua cas hnov ua ib awg ho npauj hauv siab nrov phij phij phooj phooj ntag. Xwm saib kiag no tib tug txiv them liab uas yog cov liab twm hawj loj loj ntag. Ub, thaum no lauj, cov liab twm hawj no mas loj tiag tiag li. Nws sab caj npab xwb ces luaj nkaus li txiv neej yawg sab ncej puab ntug ntag. Xwm saib zoj tus liab twm hawj ntawd dai ntoo nrov fwj fwj tuaj rau ntawm Xwm lawm. Xwm saib zoj tsis tau lauj, thaum no Xwm tso plhuav ib sab tes, ho ib sab tes tuav ib tug ceg ntoo. Xwm thiaj thau hlo ib rab ntaj nrov seeb thiab dawb paug. Thaum no tus liab twm hawj ntawd nws txais kiag tuaj rau tsob ntoo uas Xwm dai ntawd lawm ntag. Tus ceg ntoo dauv rau tom tus liab twm hawj, ces Xwm thiaj muab Xwm rab ntaj teb txiav ib ntaj tuaj mus rau tsob ntoo, tiam sis cov ntoo ntawd mas tawv kawg nkaus li. Tus ceg ntoo me me aiv luaj nkaus caj dab teg xwb. Xwm tas npam zog Xwm rab ntaj loj li loj, ib ntaj tuaj mus ua nws tus ceg ntoo tu nrho ib qho, tiam sis twb tsis tau txog nrab thiab ua rau tus ceg ntoo tawg nrov nphaj. Xwm thiaj rov qab tsuav kiag ob ntaj tuaj mus ntxiv ua nws tus ceg ntoo tu nrho, ua rau tus liab twm hawj poob nrov ruaj rhuaj xyaw tus ceg ntoo ntawd rau hauv. Xwm saib kiag puag hauv no ua cas pom tus ceg ntoo rov quav nris ua lwj ua liam rau puag hauv taw tsua lawm. Xwm ob sab ko taw ces dai vawm vias lawm xwb. Thaum no lub pob tsua lub tsag tsua no ntseg kawg nkaus li. Ua cas tib pliag zoj xwb tam sim no ib awg hauv tuaj lawm thiab ntag. Nce zeb nce tsua, txais ceg ntoo hauv Xwm ko taw tuaj mus lawm lauj. Xwm saib zoj tsis tau, Xwm thiaj nce ceev ceev nce ceev ceev mus txais kiag rau tsob saum toj zog. Xwm khawm nkaus rau saum ib tug ceg ntoo, tus liab twm hawj twb nce tuaj txog ntua hauv tsob uas Xwm dai dai puag ta ntawd lawm thiab ntag. Xwm thiaj hle hlo Xwm rab hneev ntawd xwb pwg los rub kiag tib hneev, tso plhuav nrov fwj tuaj mus, teb ntawm tus liab sab caj npab tshab plaws, ua rau tus txiv liab twm hawj ntawd quaj kiag tib suab nrov awg tam sim. Xwm thiaj rov qab lauj hlo ib tug xub rub kiag tib hneev rau teb sab caj npab sab tod thiab ntag. Thaum no tus liab ob sab tes plam plaws tiam sis tsuas sab ko taw tseem dai dai. Xwm thiaj rov qab rub hlo tib hneev ntxiv, teb ntawm tus liab sab hauv siab ua rau tus liab tuav nkaus tus xub hneev, nws ob sab ko taw plam plhuav, hnov lub suab tus liab poob ntaus cua nrov fwj fwj rau puag hauv ub, rhib rhib rhuaj rhuaj rau puag hauv ub lawm xwb. Tiam sis ho tsis hnov lub suab poob mus ti puag hauv taw tsua li. Xwm thiaj li kav liam, Xwm thiaj nce mus ntxiv, ces Xwm thiaj nce tsuag tsuag tuaj nto plaws saum no. Thaum no ces cov liab puas tab quaj qw quaj qw ntawd xyov nws ploj nws dua twg li lawm. Xwm tuaj txog ntua rau ntawm tsob vaj khaum uas txi cov txiv ntawd lawm ntag. Thaum no Xwm thiaj li pe kiag tsob vaj khaum ob pe tag nrho, ces Xwm thiaj li thov tsob vaj khaum hais tias, Yawm ntoo txwj ntoo laus, Hnub no kuv tuaj thov txog koj dag koj zog, kuv yuav coj mus siv rau qhov zoo xwb, kuv tsis yuav txhob txwm tuaj ua saib tsis taus koj. Tiam sis hnub no kuv ntshaw txog koj lub dag lub zog, kuv thiaj li nce tuaj txog rau saum no, es thov koj zam lub txheej thiab muab rau kuv thiab. Koj tus txiaj ntsha kuv yuav nqa, txiaj ntsig kuv yuav ris. Xwm thiaj rov qab pe kiag ib lwm ntxiv thiab plhws ntshis tus cag vaj khaum ntawd. Thaum no ces Xwm thiaj pib nce mus rau saum tsob vaj khaum. Thaum no ces lub hnub twb rov qaij nrus lawm. Xwm mus xaiv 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 xaiv, thaum no lub hnub liab pliv rau puag tim npoo roob lawm lauj. Nyob rau puag saum tsob vaj khaum ntsia rau puag hauv tej taw roob taw tsua, pom huab niab, tus duab tshav ntuj ntsa tuaj mus rau cov huab hav, ua rau tej huab hav mas cig daj li ntsuab xiab xwb, zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Tiam sis tsob vaj khaum uas Xwm nce ntawd ua cas tsis muaj ib tug noog ya los noj txiv vaj khaum li. Xwm xaiv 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 ib hnub, ua cas txog kiag thaum kawg, Xwm mam li saib pom kiag ib lub txiv. Xwm saib, ab, lub txiv no puag ta kuv twb saib mus saib los, nws twb tsis yog kob no na. Ua cas chim no zoo nkaus li nws yog kob daj lawm ne? Xwm thiaj muab saib kiag, Xwm thiaj xav zoj tias, ab, kheev lam nws lam yog kob liab mas. Xwm xav zoj li ntawd ua cas lub txiv txawm rais hlo ua kob liab, ces Xwm rov qab xav zoj, ab, kheev lam nws lam yog kob xiav mas, ntshe kuv de kiag. Ua cas lub txiv cia li rais hlo mus ua kob xiav thiab. Thaum no Xwm thiaj li de hlo lub txiv ntawd, Xwm thiaj li muab ntsaws hlo rau ntawm Xwm duav siv xab xis ntawd. Ces Xwm thiaj xav tias, ab, twb de tau lawm ces nqis rov qab lauj, thaum no ib lub no xwb nyaj yuav tau lawm. Tiam sis thaum Xwm yuav nqis los ces Xwm xav xav, Xwm cia li de kiag ib lub daj daj uas zoo zoo nkauj, du dais ci npluaj xwb. Xwm txawm muab ntsaws kiag rau sab duav siv sab laug ntawd lawm. Es kuv kuj thov txim ntau thiab, nyob li lub caij nyoog no los kuj tsis zoo caij zoo nyoog rau kuv piav thiab. Hais ncaj qha tias ib co phooj ywg nyob rau ib chav, lawv kuj los lom zem kawg nkaus li thiab. Es kuj tab tom yuav txog rau ntu zoo mloog xwb thiab, tiam sis mas yog kuv yuav muab piav mus ntxiv los zoo nkaus li pheej muaj tej suab ntoo ntoo, ntxoov ntxoo los koom thiab. Ces cia kuv muab xaus li no tso ua, ces peb sib ntsib nyob rau lwm zaj thiab lwm lub caij nyoog. Es txhob hnov qab like thiab subscribe, txhawm rau qhov yuav tos mloog ntu yuav los tom ntej sai sai no. Thov nej sawv daws noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.